ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih a ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, tulio kan dothlennak thazaang a petu, a ṭanpitu miphun hawi nan dihlak nan kut kan in tlaih hna, nan cungah kan i lawm. Hi tuzan Vaurawng program hi ka hin Reverend Dr. Zam Mang Mual Cin Vaurawng ah kan Vaurawng nih kan thazaang taktak ah kan i lakmi thazaang tam taktak miphun ca ram caah ruahnak thinlung thazaang tampi a chuahmi a si i van kan ṭhutpi khawh i tuzan kan sawm nai hrawnghrang hi ai manh lo tuk le kan sawm pah lengmang ko nain amah ai relrem lo caah khin a van kan telpi kho lo le amah atu hi doctor degree a van ngahmi zong kha Vaurawng in kan lawmhpi rul tuzan ah hin kan van lawmhpi nak zong kha kan tel chih lai cu biakku le iang iang nih khan an lawmhpi te lai mu an mah deuh khi kan rinh te hna la kha kha zawn te ka cu le ce a van kan ṭhutpi khawh caan kan i lawm tuk hringhran i kan live kha share piak khawh kha rak kan zuam mu law hmasa in cucun sunglawi tein kan caan kha hman khawh kha kan i zuam hna lai. I si nangmah kha thlacam hramthok thlacamnak dingah ka hin Dr. Zam kha ka van in sawm phat ko lai hramthok thla kan cam piak dingin. Thlacam hna usih. Laimi vialte rak kan zohtu vialte hmunkhat te ah Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim tu usih. Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭha um ko seh. Minung nih theihmi miphun kan si lem lo. Upatmi miphun zong kan si lem lo. Ṭihzahmi miphun zong kan si lem lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih na dawt tuk vemi miphun kan si caah hin harnak kan ton caan ah auh ding siangpahrang vialte siangpahrang kan in ngeih. Bawi vialte i bawi bik kan in ngeih. Cucaah cun nihin ni le caan ah hin vawlei mipi hna mithmai khap loin kannih kan ram ah cun fahnak, nawnnak, ngaihchiatnak, mittlaknak, rawlṭamnak, tihalnak, harnak phun zakip minung sinin serchommi harnak kan rampi a cul cuahmah lio a si. Nangmah na sin i a hramthok tein kan in hal bantukin daihnak kan duh ko. Mi kip nih zalennak chungah zalonnak an hmuh hnanak ding ca te khi kan duh ko. Sui kan in hal lo, ngun kan in hal lo. Minung na kan ser tikah na kan ser chihmi nu hin covo ahohmanh nih an din an co ti lo tik le ralhrang nih i an chuh dih hna tikah minung nunnak tampi dih in hi ralhrang hi dih cang seh tiah kan fa kan nau le meithal tlaih in ral a domi an um ngaih le chia in a domi an um ruahnak in thiamnak in fimnak in a lamkip in ṭang in hi ralhrang hi dai sehlaw dih cang sehlaw kan ram hi ram nuam ah Bawipa nih i dawh tein a ser vemi fing le tlang hna hin Kan va hna nih zalong tein hla an sak i kan kikawng hna nih zalong tein hramhno an ṭam i an tlon an len i vakok va hna nih kan tu le kan hmawng chungah zalong tein hla san rirang kung ah duhbia an phainak Lairam a si ṭhan hnganak ding ca te hi na sinah thla kan cam. Ral kan ralkap vialte CNA an si ah CDF vialte an si ah kan miphun luatnak ding ca le kan lam kan ram luatnak ding ca i nunnak thap in ral a doh cuahmah mi hna an nunnak hi nang nih dirkamh law Joshua hmai in rak dir bantukin nang nih kan hmai in dir kan dirpi law hi ral hi nangmah na min in teinak kan hmuh khawh hnga ding ca tuzan ah thla kan cam. Rawlṭam te halmi vialte nih pawkhim te an um ṭhan hnga ding ca tuan i hi ral a dih khawh hnga ding ca hi thla kan cam. Kanmah Chinmi ca lawng a si lo, Kachin ca thla kan cam, Sian ca thla kan cam, Karenni ca thla kan cam, Karen ca thla kan cam, Mun ca thla kan cam, Rakhine pawl ca thla kan cam, mi Kawl vialte ca thla kan cam. Union of Burma chungah ummi vialte ca thla te kan cam. Kan ti khawhmi cu nangmah auh te he si ko. Nangmah kan in auh i nangmah nih kan aw te na theih lai i kan thlacamnak na tlinter lai ti zong zumhnak kan ngei fawn. Vaurawng he hramthok tein an au lengmang i vaurawng bantuk miphun ca i a dirmi hi mibu organization kan ngei bal lo. Anmah lungtho tein ni zeizat dah an au cang, thla zeizat dah an au cang, kum zat dah an au cang. Minung tampi nih cun thangṭhat lei, thazaang pek lei si loin negative side in thangchiatnak, malrohnak bia tampi an theihmi um ko lai. Sihmanhsehlaw hnu an tawn lo, an ti khawh tawk ten au peng. Hi vaurawng au thawng zong hi Pathian Bawipa kan ram le kan miphun nih a herh caah nangmah nih na kan serpiakmi a si ti te zong kan zumhmi pehzulh tein kan au le vialte ka fale vialte biachimnak in a siah thlacamnak in a siah hlasaknak in a siah lamkip in re a theimi vialte zong Jesuh Khrih min in thluachuah ka ham piak hna. Kan miphun caah kan dihlak te hmunkhat te ah nang nih kan hlum hram ko. Mi tlawmte kan si miphun hme te tiah ruahmi kan si nain kan i hlum ahcun kan der lai lo kan ṭhawng ve ko lai. Nangmah ah pakhat kan siter. Cucaah cun tuzaan hi kan program te zong hi nangmah kut cungah kan chanh cia. Kan miphun kan lung a fimnak le kan i ṭhanghnak caah rong cang seh law kan ṭhawnnak hram ah foundation ah nang nih thluachuah ron kan pek piak ko. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Siseh. Uh, a kan zohtu uh, kan live kha share kan kan bawm law uh, kan lawm tuk ko hnga. Zan ahcun share kha kan i hauh cemmi si ko. Zeidang zeidang pi kan i hauh lo. Rak kan share piak ko law kan bia hi rak kan theih piak cio hna seh, rak kan ngaih piak cio hna seh. Min Aung Hlaing uh, atu hi tician an hmanh tuah ngam huaha lo khan an ve. Le kan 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 ram dirhmun a sining cu ti lo cu uh, ralhrang lei ṭang le ṭang lo timi lei kap i khua dah mipi an ṭan deuh timi khatlei hote biatak tein i zuam cawh lio ka si i hi bantuk dothlennak tlangaunak tete kan i share piak kan i zoh piak ṭhahnem ngai tein kan i bia kan i ngaih piak mi hi kam khat ral ral doh phun khat khi a rak si ve i cu bantuk lungput he cun a dongh tiang rak kan zoh tawn rak rak u law kanmah theng va si lo zongah khoika cal kha cu rak zoh hna u law thazaang rak pe cio hna u ti hi kan saduhthah le kan in nawl mi hna kan in si. Tuzan zong dongh tiang tiang zoh khawh rak kan zuam ti kha kan in nawl dih hna. Biakku donnak hla kha nai tim kho tim kho hlah hme. Eh, Dr. Boy ka van sak ko lai. Eh, nai tim khawh ahcun kan i lawm tuk la. Hello, hello. Ah, tuzing tuzan a kan telpitu hi ka pa hi ka amui ma. Hmm. Tu hi an line hi a ṭha lo le tu hi an mei piat le phone in an join mi si le van ṭha ko hnga lo maw? Ṭha ko lai. Kan man hngak ta ko si u. A dir ko ṭung tu hi. A dir a dir. A ṭhat deuh tik tu hna na van fial ṭhan te hna ma. A si cun si sau tuk hna kan hngak sual la. Si si ahcun si siazam donnak ah special in hla he kan van dong la kan ti cu zei hla an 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 mei piat ai tong la man lu than te ko la man rel dam deuh khan cun si ahcun bia le kan kal colh ko lai i si nangmah kha open tin na lung um bia tu lio kan dirhmun kan dothlennak cungcang siseh nangmah na lung ummi kha van phat zeitin na tau le Ka kan tuan deuh kan chim bantuk khan ka lai tla cu oh Van sa van sa. Van sa ko he kan ngaih ko kha le van sak van sak. Eh, elo elo van sak la. Lai na chiat belte si le ruah piak zia van ka thiam te u law timi kha ka van in nawl hna. By the rivers of Babylon, where we sat down, yeah, we wept when we remember Zion. By the rivers of Babylon, where we sat down, yeah, we wept when we remember Zion. There the wicked. Tuvan na lam nen rua ka ti le rawl tu na rak ei. Hi hnu next a sak dol tikah ve na lam lo tuzan na lam bak hau hi mu na sak paoh ah. A ka dua a van sak bak khan ti tlawmpal changreu kei pa in ka van lam le a timing in ka khai le ka changreu a phone a van ṭik ah khan ka lei kai se. Oh, si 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 kan ngaih thiam. Next round ah next round ah cun lam hau. Kan dihlak tein kan lam la cu an cu hi siazam zong next round ah khan program se part 2 kha mu kha khan cun ve deuh kan kal te la tu cu part 1 hi cu se na lung um bia kha tu ka tuan ka chimmi kha ma kha a si kut bengnak he van sawm na usih kan tu kut beng usih. Zam nangmah caan. Ka lawm tuk ka lawm tuk. Uh, caan sau nawn te nan sinah hin to thiam lo in keimah manh lo te khin ka manh lo ngai ve. A ngaih zong kan ngai hna cun mipi hrimhrim zong uh, Vaurawng in dah ti lo cu kei hi khoika ngaingai hmaten khoika stage hmanh hmang zau in bia hi ka chim lem lo i te i Chin mipi vialte zong kan Pathian min in thluachuah te kan hampiak ve hna i luatnak zalennak zalonnak ṭihphannak vialte tlau dihnak ni le caan kha Bawipa nih tuan deuh te ah in pe hna seh law kan Lairam i a tangmi Laimi vialte nan umnak hmun ah khan zei rawl nan ei zongah hnangam tein lungdai tein nan inn cio te nan lo cio te nan dum cio te nan khua cio te i khua nan sak khawh hnga nak ding ca te kha thla kan campiak ve zungzal hna ti te kha ki biahmai ṭhi van chim ka duh. Cun vaurawng i ka nau le le ka fale biakku le uh, hla a sami hi i zahan kha yang len sung ka van hmuh i hla a sami tete kan fanu le tete hi um hna hlah seh law hi ka i vaurawng kan au mi zong hi a rocar ngai hnga. A dawhtertu le a hninhnotertu cu kan fanu le tete Pathian nih ngolazai te an pekmi hna hi fawh nan si teiman thlu rih ko u. Tuanbia dakaw si cu tuanbia dakaw kan tial cuahmah cu tuanbia tial kan van lim ni a um te lai kha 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 ni ah khan cun lunglawmhnak kan khat te lai kan thop kan thopi kha hung te kan van chuah ni caan kan phan te ko lai ti kha vau rawng ah re theimi vialte nan cung zong ah lunglawmhnak ka van chim ṭhan. Topic ngai ngai nan pek lo caah khan ka lung a ummi paoh ka chim ko lai i February thla chungah khan CNF a voi riatnak conference pi ah khan special guest in an ka sawm ve ka hoi i thawh ve. Ka va kal i Aizawl kan phanh ah khan Chinland government nih kan pu le pawl le cun MP kan pu le pawl hmunkhat te ah Aizawl ah zanriah kan hmang ṭi hna, kan dum ṭi hna. Cuka ah cun biachimnak tete zong anmah lei zong an ngei, kanmah lei zong in an kan halmi zeitindah nan ruah ti an hei kan halmi cung ah khin kan ruahnak tete khi sau nawn te zong hoi chimnak caan khi kan ngei. Mah zan tluk i ka lunghmuih hi keimah kaa theih chungah hin 60 kum ah ka chuak nain 60 hrawng 60 kum khat hrawng kum hnih hrawng kum thum hrawng te hna cu zeihmanh kan thei lo i kan nu le nih an kan pekmi rawl paoh hei ei menmen ka kan si. Keimah ka hon i theih hnu i ka nunnak chungah hin mah Aizawl i Chin government, Chinland government nih kan pu le pawl cun MP kan pu le pawl he hmunkhat te zanriah kan ei ṭi tluk i ka lunghmuih hi a um bal lo tiah ka thinlung in a cucu ka feel mi si. Hi zeicah tiah cun ni vun chan ah kan chuak kan ti ko lai zeicah tiah cun Ingsong Asui ah Ni Wun nih i Unu nih i Ingsong Sui ah in Ni Wun uknak a rak pek hrawng khan kei cu ka chuak i Ni Wun chan in Tan Sui chan in atu Min Aung Hlaing chan in ralkap uknak lawng te khan me hi ralkap uknak ah hin maw hrin ni ralkap uknak hin maw ka thi ko lai ti hrawng hi ka sia herh ngai mi cu si. Ralhrang kan tei rih hna le tei rih lo hna kha cu um ko seh law ka mit nih mi hi Chinland government kan chun mang i kan rak manh zungzal mi kanmah le kan cozah te kanmah le kan miphun te nih khuakhan lairel bu te i i ṭhit i hruainak timi ka nunnak nih ka van teh ve mi hi cu ka ti ka lawmh khawh ning hi ka hmur ka ka hmanh in ka chim thiam lei lo makha si zeicahtiah cun CM ah Pu Pathang a si mino a si a biachim a holh rel Matupi holh cu anmah Matupi holh si ta. Kawl holh a chim zongah a fiang bak, Halkha holh a chim zongah a fiang bak, Falam holh a chim zongah a fiang bak. Maka si aa hli hlang kan Lai holh in cun aa hli hlang ngai mi kan hruaitu si. Bia a chimmi hi voi hnih nolh a hau lo, voi khat a chim ah a fiang dih. A cu si ka zoh i kan CM ka zoh zongah ka lungtling taktak. Cun kan 1G pawl Chinland government ah 1G CM chim loin 1G pawl 15 kan ngeih hna tikah khan an dihlak cu an tling lo nain majority cu an tling. I ka zoh tawn hna i a miu ne khan tling dih ko e. Pale uar lei zong tahchunnak ah U Sing Awng hoi hna cu Anglican Church, Episcopalian Church ah pastor a rak ṭuanmi te kha a si. I Mirang holh a si zongah annih cu Anglican he aa pehtlaimi cu England he aa pehtlai deuhmi kan ti cu a thiam lomi hi zeihmanh a um lo ka ruat ko a hngalh lomi zeihmanh um lo ka ruat ko i a sia hi tluk i me ṭha ṭha me fim fim tampi kan ngeihmi hi a luan ciami caan ah kan Lai ram le kan kan Chin ram le kan Chin miphun a ser kho ding lawng te minung ṭha ṭha kan rak ngeih ko hna nain caan ralkap nih an rak kan pek duh lomi nih pei rak ngeih ko hi ka ti ka zoh hna ah khan Chinland cu chokhlei par a hmun kip ah phaizawng par a hmun kip ah par bantukin vaurawng par le chokhlei par le phaizawng phaizawng le vaurawng le chokhlei a hmun kip i an par bantuk kan pei tu hi kan Lairam kan Chinram a par cang ko lai hi ti khi ka thinlung chung in ka hmuh tikah ka lawm taktak khi si. I cucaah cun tuzan ah hin siherh ngai ka ruahmi cu a luan ciami kan i ceih tawnmi khan luh ka tim lem lo. I Chinland government timi hi ka hmuh bal lomi minung lawng te an si ko nain a fitmi lawng ten bia an chimmi ka ngai dih ve pakhat nu pakhat bia an chim cio i phiat phiat lat lat an si an khuaruah ning zong a pical ka zoh tikah miphun dang van hai lo cozah pei miphun dang cozah van hai lo pei kan Chinland government hi a si ve ko hi ti khi ka lunghmuih tuk makha si tuzan ah hin rak kan zohmi view view tu tete nan sin na nawl kan duh hmasa bik mi hna cu hi kan pu le hna hi zero in rian a thawk ding an si. Zero in rian an thawk lai tikah nangmah na dir lo le keimah ka dir lo cun zei ka ti ma rian a thawk ko lo. Camp Victoria Chinlung ah hmunhma an van pek hna si zongah Chinlung zong cu hmunhma ṭha ṭha kha lahva lei hon hrawn zongah hmunhma special a si i Ṭio nel zongah special a si i cun vei lei in rong ṭumnak lei si zongah tlanglo lei in rong ṭumnak lei a si zongah inn hmun ṭha ṭha atu hoi hna cu lam kha hmun kip in miopat lan tiang zong an tuah bulldozers zong hman ding special an ngei hna cun Palaka motorka phun pawl zong khi vawlei thiarnak lungthiarnak an ngei hna. 19 2019 ka va phanh le cun 2022 ka va phanh le 2024 ka va phanh he a thlau tuk. 2024 cun khualipi pakhat a lo cang e. Makha si hi khika lei i hmunhma a hngak ciami zong nih Chinland government building pi cu ti i hmunhma an zoh cianak te hna he um e. Zei a si zong ah keimah le ka Khrihfabu si lo le keimah le ka u ka nau le ruachan cingla tel nih inn inn khat hi cu tlaih sulat cu ti tiang khi mah ka cun ka thinlung chung khin ka ruat cia. Ruah lo awk cu ṭha lo cu. Ka lunghmui tuk tikah khin ka ngaih ka chia nih a phanh ti bia ka si lo nain hi tluk in lahkhah zeizat kan pek hna lai ho hmanh nih chim khawh si lo tam cu kan pe kho hna lai lo nain kan miphun caah tiah an upat lei sang te te man an von tluk hin ziah kan to sawsawh lai maw ve ah teiman thluk caan pe si fam cu tiah vuanci ṭhana pakhat an zung hmanh ke keimah le ka rualchan ka cingla le ka nau ka ni ka far hai ti pawl ka tu ka fa hai ti pawl khen i tlaih awk ṭha seh le cu lo choi thlai pan zong kan i tlaih hnga ti tiang ke ka thinlung chung khin ka ruat makhati kan von ṭan ahcun a ti kho ding in hleinga in hleiruk hrawng va sak ding cu miphun pakhat ca har ding si lo cu Khrihfabu pakhat nih inn inn khat cu awl tu in kan i tlaih khawh makha si tuan i rian kan ṭuanter khawh hna le Chinland timi kha muisam ngei colh ko lai. Chin miphun timi kha muisam ngei colh ko lai. A luan ciami caan ahcun Chin pine a suya ti zong ah Kawl lawng te nih dakaw an kan uk ko cu a min lawnglawng kha Chin pine a suya ti hrawng cun hei kan ti. Kanmah tein khuakhan lairelnak nawl, biakhiahnak nawl ngeih kho bal lo. Atu cu zakhat a zakhat kanmah Chinmi lawng te vuanci an vong si tikah khan ka lunghmuih khun. An dihlak te ka ka hmuh bal mi si lo nain ka u le ka nau le bak an si hi hna hi atu hi pei ka u taktak ka nau taktak nih kan Chin rampi an ṭhit an hruai cang lai ti khi ka thinlung chungah um ko. Ka lawm ning cu. Cucaah cun Chinland government a hon chuah khawh hnga nak ding caah ah awl tein hi thil hi chuak ve lo. CDF pawl le CNF CNA le MP pawl voi zeizat dah an i ton. Voi tampi an i ton hnuah lungthu thuthum bantukin CDF lei, MP lei, CNF CNA lei lungthu thuthum bang an van dir hnuah atu cu um a ṭha te van i khiang kho cang. Makha um kha kan ei duhmi rawl biatak tein chung khawh hnanak ding ca mei kau a hau, ti than a hau, chumh hngami kha timhtuah a hau. Makha si kha ti an kan Chin miphun caah kan cozah pi nih rian a ṭuan zau kho hnanak ding ca hin a biapi te ramleng a ummi theu theu kan von ṭan hau ko. Ka thinlung chungah um ngaimi cu hi hna hi an kut a thiang. An hin ni tiang hin pathang he aho he hmanh aa si bal ve rih lomi, a dangdang zong aa si bal aa ca rih bal rih lomi, Rumble in the Jungle hrawng i aa tel lomi lawng te khan si. Rumble in the Jungle nih i i hma i butnak hrawng in khi one command one budget ti hrawng tiang zong hon kan don ti atu cu virgin cozah te virgin cozah te kan von ngeih kan von ngeih i soisel ding pakhat mat a um lo mi Hakha ta zong si lo vuan vuanci pawl zong ah Hakha pakhat zong ka hmu hna lo ma cu cha cun Hakha ta ti khin hi Chilean government nan ti ahcun zakhat ah zakhat nan palh lai. Chilean government vuanci chungah Hakha fa pakhat hmanh an i tel lo. Cucaah cun Chilean government timi cu Halkha ta timi Halkha nih kan ta si te kan ruah ve ko. Falam nih kan ta si te ruat ve ko. Tidim nih kan ta si ruat ve ko. Tonzang nih kan ta si te ruat ve ko. Paletwa nih kan ta si te ruat ve ko. Mindat nih ruat ve ko. Kanpetlet nih ruat ruat ve ko. Matupi nih ruat ve ko. Kan dihlak vuanci vialte ah myone an tel dih ko Hakha an dah ti lo cu makhasi kan dihlak te ta bak asi kanmah Chin miphun muisam zong a keng taktak hiti zoh ah hin Chin muisam zong Chin miphun muisam zong keng Chinland muisam zong tiang zong Chinland government nih hin a ken caah khin hi Chinland government ah hin cun kan i fun duh le awl tein i fun khawh ding si. Biasi kan phai i a cue a khai kan ti lengmang tu ahcun hi Bawi Jesuh Khrih hmat rong ṭum sehla kan si zong khawh hlei lai lo ti awk lungput kan mah nih kan ngaih khan cun khi zei zei ti tu awk dah va ṭha hnga. Cucaah cun one Chin miphun timi one si a duh ko mi nih cun Chinland government dir Chinland government dir kap bak ding hmun khat ah seh lo kan van i hlum ko timi thinlung te a ngeimi paoh paoh nan umnak hmun in rak i fiang la tu cu Chinland government pakhat hi ko kan i funnak pakhat cu cu ka van nolh ṭhan lai. Rumble in the jungle ah annih cu aa telmi pakhat um lo cu. An hi ni tiang kan hma dam lo nak cu rumble in the jungle in dakaw a sem cu tuanbia timi cu kap hnih um zungzal khat lei nih mah dinnak mah felnak chem khat lei nih chim ve a dong kho lo. Khuazei ṭaya zong ṭaya tu ci zong nih bia cha awk ṭha ṭung lomi ka si. Cucaah cun one Chin miphun vialte one si kan duh si ahcun Chinland government hi hi funnak si. Cucaah cun kei cu hi tuzan zong ah hin a tlawm te khon i kenmi um Chinland government ca ka ti ko kei cu. Chin miphun ca an hon kan serpiakmi Chinland government nakin an hin nih hin ka lung a ka lawmhter deuh men um lo. A luan ciami caan kan tuan bia vialte ka philh chih. A thar ten sualnak palhnak zong rian an van thok kho rih lo caah an hin ni tiang ahcun sualnak palhnak zong an kut aa neh rih lo. Virgin government tiah kei cu Chinland Virgin government tiah ka thil hi keimah pumpak ahcun min ka sak hna. Zeicahtiah cun aho he hmanh i sik i caknak tuanbia a ngei rih lomi te an si. Cucaah cun anmah hin i fun ko tuah usih ti te kha. Ziah cozah pei an si cu. Kan cozah cozah an kan serpiakmi Chin miphun nih dirkap lo ah a luan ciami Mirang a kai hlan ah kanmah tein kan rak i uk ko kan ti nain Laimi vialte hmun khat i kan i hlumnak cozah cu rak um bal ṭung lo. Zokhua bawi nih Zokhua peng an hoi uk. Hakha nih Hakha le mi peng hrawng le vei an hoi uk. Cinzah bawi le Thantlang lei ah Cinzah bawi hei ti le vei pawl nih hi anmah le an peng le an ram an uknak hrawng hei uk. Zahau bawi le Cicin Zahau hrawng hei uk. Tlaisun bawi nih Tlaisun hrawng hei uk. Peng mah peng le tlang hrawng menmen nih hi khukua khuahrak khukul 30 hrawng an rak uk kho le a anih cu a ram a kau a pennak a kau rak ti hrawng khan rak si. Asinain Chinland pi hi tluk i a kau ve mi le hi tluk in Zakhai ram in Manipur leikap tiang nichuah lei ah Chindwin tiva nitlak lei ah a tak ti lo ahcun Tio tiang hmanh khi si lo Mizoram Mizo le Chin timi cu kan i khat dih ko. Hi sinan kanmah te ngai ngai in nation level in nation level in kan rak i ṭhithruai cozah kan rak ngei ti um bal lo tikah Mirang nih an von kan uk hmasa tling. Kan dihlak te kha Mirang kut tang ah kan vong tla. Mirang kha chikkhat te Japan nih khan an hot en hna i India lei kha an va zam ta. Asinain an rak lut ṭhan mi Japan kha an von en ṭhan hna. An von en ṭhan hna i Mirang kut ah kan vong tla i tlawmpal ah independent kan von la kan ti nain Pinlung sa cheu kan cheu hnawh mi vialte cu Niwun Niwun te Aung San independent kan ngah hlan deuh te i an thah caah khan UNU nih Union of Burma cu a von hruai i a zei nem nam cu Pinlung sa cheu i men thut mi vialte cu a donghnak ah Chin State ti mat ti kan hlawh lo Chin Special Division te Chin Wi te ta tain tien ka ngakchiat lio paoh cu Chin Wi te ta tain kan rak um cu Makhasi Kawl nih an kan tuah to ning he a ti ti awk ṭhalo fak za cang seh ti an hin cu kan mah tein cozah kan ngei cang i hi cozah hi Chinland a ser khomi si hmanak ding ca ruahmi tampi ngei ko asinain nihin ah Min Aung Hlaing bantukin a duh zat in phaisa a hleh kho lo, a chuah kho lo. Kan pek mi te khin anih cu rian a ṭuan lai ca hin Chinland na dawt ahcun Chinland government an kut chungah hin na ngeihmi te kha phaisa te kha ram ram kip in rak pe ko hna u. Von bur ko u. Hi vawlei cung caan tawite na nun chungah hin mi van ṭha kon a si. Chinland government he Chinland hmunkhat i von sernak caan Pathian nih a kan onhmi hi Chin miphun tampi nih cucu hmuh manh loin an thi cang. Kan fa kan nau pawl hi hi caan kan von phanh cuahmah hnanak ding ca minung cu zan nih dah kum hnih kum thum chungah an nunnak an pek. Nang la kei cu Chinland government do kan hmuh manh cu. Chinland pi von kan tumtah mi cozah kan van hmuh cang caah khan kan cozah pi he ta kan kut i tlai zau in hmun khat te ah Chinland pi cu kan ser lai ti te kha kan sawm bak ko hna tuzan ah hin a zei a zei khi tuzan ah hin tampi chim zong ka tim lo chim ding cu tampi ka ngei ve ko sanan Chinland government hi Chinmi kan i hlumnak ahcun a biapi tuk dawkaw. Hihi maw rianṭuan kho lo hrawng in hi mizoh hoi hngar hrawng an kut cungah rianṭuannak phaisa ngei lo hrawng in um sual hna lai ti hi rak phang cio law sian lo timi te hi ngaihtuah hlah u ti te ka van sawm nai. Uh, cu tiang cu a za lai maw sabawi? Si, oh, si se. Beng hnau si. Si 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 si. Mit hmuh kut tongh bakin Chinland government dirkamh herhnak kong fiang taktak in na van kan chimh i mah kan hnu zarh le zarh hmasa kha mah hi kong kha tak deuh tein ka van aupi i ka mah kha lio ah khan a hramthok hrawnghrang khan rak chim kho law ṭha chinchin hnga. Na tai lo le si nangmah hrimhrim zong nih atu hi mah ka kutput he dollar 300 he Chinland kam dirkamnak ah na rak na rak na rak luhmi si kut van biak ta hna si mu bia he kut he ke he tu hi na van na ka lawng a si lo khakha na thinlung taktak in hi dirkamh herhnak kong na langhter mi cungah kan i lawm. Cucun ka hin zahnin hrawngvun zong nih khan dollar 100 na van na bia nih khan van kah le tu hi dollar 100 van rawn ve kan i lawm tuk ber rih hna usih. Si kan co tu kan cozah cu kan neih bal lomi Laimi nih Chinmi nih kan neih bal lomi cozah kha kha tu cu van dir i mipi kut ah khan ai hngatmi si. Mipi nih kan dirkamh si si le a dir kho lai i atu i van chim bantuk khan kan thing kan ram tete kan ram chung i a tlonglengmi tizung a cel ramsa hna tiang khin an zawn ruah an hau. Kan zalam le kan tlangkhawn tete hna tiang zong kan mitthlam ah cuanter in kan pangpar kan thingkep par te hna kan fing kan tlang te hna zong kan mitthlam ah cuanter in a zeizong te khin lung mitthlam he cuanter in hi thazaang kan chuah khi a hau i kan bia kan hla kan nunphung kan lam kan tuanbia vialte zong kha hi cozah reprai kan neih lo a si ahcun a vaivuan viar dingmi khi an si i kei cu ka ti tawn Rohingya pawl dirhmun nai kan phan te ko lai lo maw tutan i ṭha te i kan dir khawh lo ahcun khoika hmanh ah vawlei cung minung hei si ve ko ṭung i ram miphun ke luchiahnak ke chiahnak nei huaha lo i um he duhpoh hong ṭhawl khawh mah inn mah lo cia cung i ṭhawl khawhmi dawi khawhmi mah ti mah ram cung i mah khua mah ram chung i ṭhawl hong ṭhawl khawhmi hong dawi khawhmi si hi i fahsak ding bak si pasal chan khat chuah ah hi zawn ah hin cun biatak tein khua kan ruah i kan cawl cio a hauhnak zawn hrawnghrang kha fiang ngai in na van chim na van rel na van langhter khawh le lunghmui tuk kan i lawm taktak. Cu vial cun ka lung bia te ka van tenh ta mi ka van si seh law si atu vei cu nangmah kong pumpak kong kha kan tlawmpal te kan kan van in hal lawmhpinak zong mu tu nai ah nai nai cikua te ah hlawhtlinnak cawnnak lei in America hi cu land of opportunity an ti i ai zuammi hna caah hin cun zei paoh i tinhmi paoh tlinh tlamtlinh khawhnak mang vialte chunmang a tlin khawhnak khi a si i ram santlai lo ram cozah i ram chiakha cung i hlawh kan tlin lomi vialte chunmang vialte hlawh an tlinternak kha hmunhma le ram a si i nangmah zong hika hin Pathian nih lam an hruai le tu i cawn hi vei har har bak a bik in kan nih ram hika an background educational background a nei lomi hrang an cun cacawn hi rian hrang taktak ka si ti khi a cawng ve mi cun vei theih deuh si le kha a har bak le hi kongkau hi kan van vei ah kan van kan van ruah ta la le mah hi kongkau kha a nan hlawhtlinnak kongkau kha vei ah hi i thup nawk lo tein mu mi kan van in lawmhpi la le kha kha vei ah kan theih sai lo caah khan zei bantuk dah si timi ka te kha man kan chim ding in ka van in sawm ka van in sawm tal cu khawh cun biak ku nih lawmhnak hla te dak a lung rak i ring te seh lo mu hla hla dang kan sa te la cu kan cang kan van hmang ta la mah cu kong te cu mah mah cu zawn te cu upatnak he ka van in sawm than. Oh, ka lawm. He he mah mah kong i chim he vei tahchunhnak ah ka bra keimah i ka biography hi ka fapa nih ṭial seh le cu ca te khin maka kha aa dawh ngai asilole inn lak ka kawi le chung in pakhat nih ka hei ṭial hna seh la ṭial ding um ahcun hei ti bia khi mah ngai ngai nih i cu ti cun ka si ka ti cun ka si ti hrawng cem ve khat le khel a nuam lo nan nan ka hal caah khan chim tlak lo te tuanbia ka ngaih zong ah khoi chim ve ko lai te ka lawm vei cu Dallas Theological Seminary ah hin 1992 ah siang kai ka thok. Mah ah hin siangngakchia hi kan tam ngai cu chungah cun a ka tlaihchan bikmi hi minak pastor a si. Pastor a ṭuan buin sianginn kha rak kai ve i a min ah Clifton Eaton ti si kaw. A khakha nih khan a zei khi ti dawt teng khi dik a ka dawt. Ma kha voi khat cu uh, seminary chung i kan mailbox tete ah khan mailbox ah khan ca ka lak i ma kha zam thawngṭha maw na theih maw thawngchia na, na thei sual dara ti kha ka hal a cucu vei thawngchia a si lo ka hawipa vei ah Argentina Buenos Aires ah Baptist World Alliance meeting ah ka kai lai te ko room and board cha te phaisa rak ka tuin piak ve ko lom ko nga te aka ti te zat a her lai ti a chu a chu chu a si ti ti ma ka ka check khat tial zok ke hi hi van kua a kha ti ma kha bia le lam a pha ni ma ka koi pa he chun chun chaw kan ei ti thai tho kan ei ti ti pawl chan ah khan e ka tuanbia tete kha interest ngai i kan khua i pastor ka rak ṭuannak hei ti hrawng cun Halkha Bible sianginn ah khin 1990 ah kan rak thok i cu ahcun kei kha uh, June i thok ding kha April in rian an rak ka thok ter i Hakha Bible Chin Christian University ah khin the first staff member ka rak si full time rak tuan hmasa bik ka si ti hrawng toi nak ko hei chim ve ya cha Pathian nih i i alo hma chung i rak kan hmannak zawn tete cu kan nih kan caah cun sui le ngun kha chim ding kan ngei lo e Bawipa nih i hmunhma te rak kan peknak kong te hna kha ka hei chim i America ka va ra i cun hika i a biapi te Mexico lei a lutmi hi cu thonginn chungah nesat thonginn chung i a lut bikmi le a vong bawmmi hi hi America ram chung an luh hna ke catial a vong bawmmi hi hi San Diego in San Diego thongin Tucson Arizona thongin El Paso thongin cun uh, Eagle Pass thongin cun uh, atu Laredo thongin McAllen lei thongin khika lei cun hi vai an Pearsall thong hi San Antonio thlang ka si a khi a khen motor ka te i mong zawin thong in chung ka lun hon hna i thong win sa tuah zawin catial ka bawmh mi hi an tam bak ko awlnak chim ahcun kha kha minak ka hawi le caah khan. Liberation theology su rong in cun an uar taktak mi khi si ve. Makha si mi nunnak chanchuah ka chimh mi hna cu an sin ka chimh hna cu hi hna pakhat America ram chung i a harnak ruang i a rak zam khawh a rak um khawh si ahcun amah le chungkhar caah nunnak thlengtu si lai. Rualchan cingla caah chimpi vansan an ton tikah an zawt an fah tikah sicawknak ngei lomi hna caah sicawknak kuatu ah ṭhahnem lai. Rilcat pehtu ah ṭhahnem lai. An Khrihfabu caah ṭhahnem lai ti hrawng kha ka chimh hna tikah khan a minung a za bakin na chanhchuahmi hna nih cun hi a tam tuk vei vei an ṭhathnem lai cu an ti. Mah kha mah ka hawipa kha Pathian rian a ṭuannak Missionary Baptist Church ah anih kha senior pastor a si. Kum 30 a tlinnak Jubilee an tuahpiak ah khan a Khrihfabu nih ahodah main speaker ah i sawm na duh an ti. Pastor Zam Mang Mual Cin ka sawm piak ku tiah request tuah ve hna i an Khrihfabu nih khan ca an rak ka kuat i cuti ti cun na hawipa Reverend Dr. Clifton Eaton nih nangmah sawm cuti cun Jubilee tuahpiak kan timh i nangmah theng te kha request an tuah e an ka ti. Kan nu he van van nu he an Jubilee ah cun kan va kal i caan kan va hmang. Rawl einak caan kha vong phan i pastor tampi an rat ve tikah khan ka hawipa nih cun kan ei pa ah khan keimah kong kha chim duah hmah hna tikah kan ei kan ei dih khan an dihlak te cun bia chikkhat te i ruah ta tuah usin ka ti ko an ka ti. Ah, na tuan bia na chim tikah hin vei Pathian sinah lawmhnak te chim pi kan in duh e. DD degree te khi Bawipa nih an hman ve nak te Bawipa sin i lawmhnak chimnak te khin pek kan in duh an ka ti. Mah ah khan vei lawng ka si rih. 2020 kum ah si, kum thong hnih le kum 20 khan si. Ah, kan building zong a te nau deuh i vei cim kan lim hrawng in atu hnu kum thum hrawng ah khin nan sia herh le ka pe teu tiah ka hei ti ko hna. Ka hei ti hna i maka an philh cang men lai ti ka ruah lei sang ah November thla chungah khan contract an rak ka tuah i ka hi na chim bantuk atu kum thum a tling cang hi an ka ti. Kum thum a tling cang lai hi na birthday hrawng le vei hrawng a van i chan ding hrawng in an ti. Mah kha ziah ma cu an rak i i biatak ngai hi ta ka ti. Mah kha atu anmah nih khan keimah kong kha an rak online an rak study ve. Louisville Chin Community ca i Chin Community Ministry ka tuah mi ka rak tuahpi mi hna te kha te hna kha an rak thlat khawh dih i kha kha hika i Louisville i a ummi paoh nih cun an thei dih i mah Chin Community Ministry ka rak thawk mi te hi Mirang pathum le Lai nu tete pahnih pathum nih hin kum 13 chung an ṭuan i kum 13 a tlin khan ngol cang u tiah keimah nih ka ti hna. Zeicahtiah cun a tam tuk nan kan bawmh i va chuan bantukin tlah kan tim ti lo. Anmah tein struggle pah hna seh. Culo ahcun an vei an ṭhut hmun ah rawl tu le bawmh lengmang hin cun hi an ṭhangcho lai lo ka ti hna i mah kum hra tin ah khan Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim hna i atu kha phaisa zong tam ngai te mah hmannak ah khan Jubilee kum hra tlinnak cu Ṭhin Jubilee hei te ko maka khan special in vei zong trophy zong an ka pek. Founding Father of Chin Community Ministry Louisville, Texas timi kha an ka pek tu tiang zong ka chiah ko. A kha kha hoi hna kha Laimi apartment man von i pek ding ngei lomi hei ti pawl te hna kan pek piak men hna le si man a zei a zei ti hrawng timi paoh hi dollar a ting in ting tam nawn bak si. Thutdan cabuai e an lak an an pek hna hei ti hrawng ka cu um ko seh. Ihnak e an vei piak hna couch an pek hna timi kha cu um ko seh. Ka khat cu hi aman fa mi va si liam lo sinan a cash bak hrawng i phaisa hi ti Louisville chung khuasa mi vialte Chin Louisville i khuasa mi nih i mi har deuh mi paohpaoh nih an tin an co mi Mah zung a phan bal lomi Laimi hi Louisville i khuasa mi ahcun an rak um lai lo ti tluk si. A ka ten ha kha ka an theih dih. Cun hika hin Pathian nih a kan fialmi rian cu a hmun kip ah Khrihfabu te ser ka si ko. Atu keimah nih ka hngahmi Khrihfabu hrawng le Dallas i Khrihfabu rak ser hmasa bik hi Dallas Chin Christian Fellowship kan rak ti 1997 ah 1997 1996 a donghnak lei saruam ah khan kan rak thok i atu ah Moses Thawng Cung Reverend Moses Thawng Cung te Khrihfabu hei ti dah ti lo CBC USA chung i Khrihfabu ah hin rak ser hmasa bik cu mah Khrihfabu te cu si. Cu ahcun keimah kha pastor ka si i atu Reverend Dr. Ngun Oi nih khin keimah a bo a bawmh ten kei nih kan bawmh lai rak ka ti. Makha si i porhlawt ah ka ruat hlah u law CBC USA ram chung i pastor a zai ummi chungah hin America pastor a tuan hmasa bik cu keimah ka si. Lungbang lei Zahau lei nih i Gospel Baptist Church ti an rak sermi pawl kha cu kan nih he an i pehtlaih lo ca CBC USA aa pehtlaih lo ca kan kha cu vum ko hna seh law keimah hlan ah annih cu Khrihfabu an rak ngei ah CBC USA a tuan bia ko ko ah hin cun America ah pastor a tuan hmasa bik ka si ve tikah a ka kei ka ca cu tuan bia hmete si ve lo. Atu ah Amarillo Chin Christian Fellowship Reverend James Biakpian nih a hngahmi khi 2007 ah keimah nih ka hong dirhmi bak si. Dallas ah hin Senthang nih ah rak len kan in duh ko in ka ti. Cia Senthang min ngai rak len cu zeidah ka sualnak ka palnak a um thi zong khoi capo hna rau rau ka ti hna. Laitlang ah Senthang peng tiin khuasami kan si. Senthang Baptist Senthang te khuasami kan si. Malay kan kal zong ah cuti cun Senthang Christian Fellowship te ten kan um. America kan phan i kan tlau dih ko. Cucaah cun zei si zong ah hiti America hi Senthang kan nih kan ca cu tlaunak hmun le hma tu a cang i cucaah cun zei si zong ah pa kan hong in tlaih in ka ti. Khrihfabu kan ser piak ko an ka ti. Keimah nih ka serpiak ding hna ka ti nak salo asinain zei in dah kan von thok lai zei in kan von hnek lai ti hrawng te hna kha layman pawl sinah cu kan thei deuh cu ei makhasi a khi zong khi an tuan bia hram thok ten aa tel mi ka si mi e Baptist Church zong cu bantuk ṭhiamṭhiam cu si Senthang Khrihfabu bantuk atu Dallas si kayin he chin tin ro timi Karen Baptist Church ke keimah bak nih home cell in a zong cu zei ruang ah dah Karen Khrihfabu kha ti khan ka rak tawlrel hna timi cu kan sinah khan kan ngakchiat lio i Jun Swe timi hrawng i boxing in min rak thangmi dawl lai i a nau kha Karen nu a ṭhi i a nupi le fale he America an rak phanh tikah khan a nupi le a fale kha Karen holh pin ah zei holh hmanh thiam lo. Kan sin an si kan i laklawh ngai tawn. Kawl holh tlawmpal kan tel le Kawl holh thei lomi ka u ka nau pawl keimah sin khuasa mi kha an mit a ku. Lai holh ti le an nin thiam hoi lo. A ka ti khan a si khua ka ruat i oh hin ha cha hin lum han nei am han chu Karen Karen Khrihfabu serah mo chu ah cun an i tluk bak lai ti kha ka ruat te. International Rescue Committee uh, case worker rak tuan mi Soluka timi kha hey Luka kayin he chin tin rot ni ma thong ya ong ka te saya nga ru kayin ya se pu tu pu ma ma pe ra be saya sa ma ru ya ni ma di ma tin au sa la lo chim ma ma ho bu ka te era le nga ru tim be me le ka te saya chu sa me sin ro saya be ani chano kungi pe ba me te makhan refugee khang laka chu inn khat hnu inn khat kan leng na pumhnak kan tuahpi nai a hnu ah cun Khrihfabu vong sem e atu Reverend Chan Hnin Thui le a Khrihfabu nih pumhnak an hman mi Agape Baptist Church nih pumhnak an hman mi biakinn ah khin a sau pe na pum ve i atu cu anmah ten biakinn te na cawk kho cang Karen zong cu makhasi America i Laimi pastor lakah hin keimah tluk in church plant a tuahmi a pakhat zong nan hmu hna lai lo. A cu i porhlawt ka ruat duh hlah. Porhlawtnak ka chimmi si lo. Pathian nih An hman hna nan ning cio an hman ko hna lai. Pathian a ka hman nak zawn tete kha Pathian sinah ka lawm tuk ve ka phu ka tawk lo nain ti kha ka chim duhmi tu kha si. A kha hrawng kha a cuai von thlai tikah DD degree kan in pek bak lai ka ti an ka pek bak ve. Atu hi hin hon ka hal cu ta Central Baptist Theological Seminary nih an ceih i atu ca a hnu bik an ron ka kuat mi ah cun uh, phaisa lei ah kan chim vansang deuh kan um caah vei ah kan building pakhat Sony hmun nih a um mi kan building pakhat kha zuar kan ti mi mah kong ah kan buai deuh i 2025 tu hin kan min pek lai ti kha caan kan kuat te atu i ruah lo pi ah biaknak lei thlarau lei salu lut nih nih tukum ah pakhat atu kum voi ah pakhat pahnih double double DD ngah lai do an ko um i zei si zong ah keimah ṭhatnak si lo Pathian nih san ka tlaih lo bu te le mi ka va tuh lo bu te an hak kar te ka te ne a lo hma te ka thur kan hom bu le misual me pal ka si bu te a lo hma te ka dir ter mi te ka ka fa hi hi te hi nangmah ti Pathian nih a ka hro a ka hrom mi te hi a si tiah ka ruah i cucaah cun a thei a ngaimi paohpaoh porhlawtnak rak piak hlah u nan von ka hal caah khan tuanbia te kha hiti tin dah si ti te kha a tawinak tein ka von in chimh hna fiang dik maw Si. Mm. Thang pi pek hna si. Lawm um tuk lawm um tuk. Si Doctor of Divinity service bak i cawnnak i hmuhmi degree tong cu degree bak si. Service bak i hmuhmi degree hi phundang chim ahcun khi a sunlawi ning kha ai dang ve. I tu i na van chim tikah khan kan van kan hong piang cio. Si lampi phu taktak vancung van lei ah lawmh chinchin a si te lai ti hi zumhnak cun Amen. Amen. Cucu kha kha ruahchannak zumhnak ruahchannak he hei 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 hmuh chung khawh kha si. Hi kan i lawmhpi, kan i lawm taktak. Vaurawng zong kan i lawmhpi ti kha van sim kan van duh. Si, siseh tu cu lawmh cu hla khan zong cu van lawmh cu hau le fungkhat cu hla fungkhat ve cu uh, ve ah nan i ring lai ho dah ai ring hmasa deuh hnga? Yang uh, ve kha yang yang na na nai ring ve nai ring ve ko lo maw fungkhat cu biaku kha hla fungkhat ka sa cang le. Uh, siseh, Dr. Bawi kai lawm ka van i tim ko la aw. Uh, tu hi kan nih hi biakun kan mei hi mit le ai mi khan tlawmpal te tlamtlin lonak kan tang pah kho men le a ruahzia hong kan thiam te u law timi fa nawl hmasa kan duhmi hna si. Atu i ka sak dingmi hla hi Mizo hla si i tunge hrilhfiah zawang timi hla si lai. Lalram ropui an chuak, a mawina zong a ral mei ṭhi. Khawvel finna pawh atna i ngai ah Lalpa van Angel te nan chawi mawi cu Chikkhat kan i rawn thi kha. A lal ram eng mawi chuan a then zo lo hmang ngai in a lal. Hringmi thinur a phan lo an nun in min lei. Van angel te nan cawimawi cu Alpha le Omega tung e ropui ra hril zova tung e hrethiam tung e Rinawm na hril zova hril thiam reng an om nangmah vek in i ropui zia kan hril le ka kan i ron thi kha. Van angel te nan cawimawi cu Alpha le Omega tung e ropui na hril zova tung e hrethiam tung e rinawm na hril zova hril thiam reng an um lo nangmah vek in i ropui zia i ron hril le ka tan i ron thi tung e ropui na hril zova tung e hrethiam tung e rinawm na hril zova hril thiam reng an um lo nangmah vek in i ropui zia i ron hril le ka tan i ron thi kha. Lawm. Sezam music hin uar pah maw music? Ah uar tuk hen ta. Tu van sak mi kha. Music zong uar ko kan kan fanu le an mui hrimhrim uar hna. Si. Si. An mui an mui hrimhrim zong hin miphun an dirkamh le an mui he aw he bia he hla he si. Pathian Pathian fanu dawh le cu phun dang te khin sia. Yang yang turan sak mi hla kha genre an ti zei lai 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 hla hi genre phunphai kan nei ve nei ve hlah me. Ka bantuk kha cu kan nei tuk lo kan neih hmanh ah a tam lo a um tuk lo. Jazz hiti bantuk blues hiti bantuk pawl country pop le Siazam nang zeidah na uar cem? Genre Kei cu kei cu hlan deuh minung ka si. Rock and roll ka uar ko. Rock and roll. Rock and roll si. Rock and roll si. Elvis Presley country na uar deuh lo maw? Ha? Country na uar deuh lo maw? Country hi vei ka uar ngai ko nan a tlawmpal te cu hi zan hi von i hngilh kho lo hrawng i mitkuh si von hman ding hrawng cu ka duh ngai. Si si si. Vei cu cu Beatles hei ti hrawng cun CCR hei ti hrawng an rak sakmi hrawng kha eh tiah kan hrom pawt lak kan rak sak tawn ko guitar thiam sa tiam lo sa thua zau in. Bluegrass pawl hna ten uar lo maw? Ah ka uar ṭhiamṭhiam ko, ka uar ko. A uar din cun music a simi paoh cu rap hmat hi kei cu tarpa a lawh lo in rap hmat hi a thaw ngai in ka theih ko. A hram thawk ah ka duh lo ta, a hram thawk ah ka huat ngai. Sinain kan hna nih a von theih kha tam cang ko. Rap music hmat hi ve atu cu he an an van sak ah ka lu ke keimah no ke ke ding ka rak thui thluahmah ve cu. Si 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 si. La music le hin lai mi hi kan ṭhancho ning a rang bak ka ti. Le a ṭha ṭha van ṭha ngai. Tu tu chan technology le thil tu ning nih hin a bikin ram ṭha ṭha hna kan van phak tikah khan i kan ṭhancho ning a ran camnak pakhat cu music lei si ka ti ke zong. Tu hi yang yang tu nai na sak mi hla kha jazz hna lo pa pop hna lo pa aw kal ning pawl kha mu ka thei ka thei tuk lo na ni pawl khi si kan i lawm tuk. Khoi Pu Van khoi dan nan tlau nanmah Pu Van le Pu Mawi nan lang lo nanmah caan si lai hi. Pu Van na lang kho maw? Ka lang kho deuh vak lo chikkhat te. Oh, si si. A si cun si kanmah nih khan yang yang khi via sia siazam cu atu nai i van chimmi cungcang ah khan comment nang nan hi bia zong ai veng bak nan si le nan biachimmi ka ngai tawn le vei bia zong nan rak thiam bak vei nan tinh bak ve ko ka ti le van tunai siazam van chimmi cungcang ah khan lawmhpinak maw comment van pe ve ding ka van sawm. Siseh, Dr. Bawi kei hi tunai kha a dang ah ka van ṭhu ta le ka hong luh khan a bia kha canceo lawng in khan ka van theih manh le le si poah kan miphun nih upatmi bochan awk tlak taktak pasal ṭha kan in ngeihmi hna hi hmasa bik ah Pathian min zong ka thangṭhat le kan i lawm tuk hringhran. Kum tampi kan kei hi fimnak a ngeimi fimnak cawngmi ka si lo tikah hin bantuk fimnak a ngeimi kan hmuh hna hin Pathian thluachuah an co tuk te ti hin kan upat tuk hna, kan hngar tuk hna, kan uang tuk fawn hna, kan bochan tuk fawn hna le nan i nan i pumpeknak le zeitluk in dah hi tiang dirhmun phaknak dingah zeitluk in dah nan rak i zuam la, zeitluk in thlaharnak nan rak ton la timi khi a fiang ko. Sinatein cu harnak vialte cu van pah in Pathian bochan bu in hi dirhmun nan van phakmi hi kan lawmhpi taktak, kan lawmhpi taktak. Keimah pumpak in hei chim ko cun naite ah khan doctor sama zeidah na comi ka si sia ka van i palh sual hnga maw? Nai i online ah khan ka van hmuh le ah Doctor of upat awk a tlak taktak ka ti. Doctor of Divinity. Oh, mah kha BD. ka van ka van hmuh. Kan lawm taktak. Ka vai ah ka upa cang te lo bakin mah ke nan i pumpek mi ka hmuh tikah khin te cawn awk a tlak taktak. Ṭhangthar mino tete zong nih nanmah an van in hmuh hna hin anmah le anmah hi i zuamnak mu i zuamnak thinlung hi tampi an nei la tiah khin ka ruah. Keimah ca cawng lomi hmanh hi aw anmah hmanh nih pei nihin ni tiang zuamnak lungthin an neih le thazaang chuahnak lungthin an neih hi timi hin keimah khi keimah lei ah khin thazaang tampi khi ka rak i lak ve le Pathian tu nih hin nun saunak in pe seh law, chan saunak he ngandamnak he in chap seh law, kan miphun caah hin kal zungzal law, par zungzal ko timi kha van chim chih ka duhmi si. Vaurawng ah na ṭhut lo nak a van sau tuk le vei kan van in hlam ngai ngai. Biakku nih ya he ka sawm khawh lo, a ka let lengmang le ka sawm kho lo e ti le singa o vaurawng he a kan ral hlah maw ya ma tin um hnga kan ti ka ti lengmang le Sinatein rian dangdang nangmah nai manh lo ruang zong si kho le tu zing caan ah ka van in hmuh le ka van i lawm tuk hringhran. Nan nih hi cu nan fim thiamnak le Nan i nan i zuamnak pin leng ah hin nan mui hrimhrim hi nan umtu hrimhrim rumra nan nei le vei ah kan kan kanmah holh cun hro nan kual le in ti ning hro nan kual le vei nan mui van hmuh hrimhrim hin hnangamnak te hi kan nei la mu bochan awk pasal ṭha taktak Pathian nih miphun caah a rak in chiahmi hrimhrim hin nan si hna le kai kai lo tuk vai ngakchia la bang he chu van thu hna seh law khat ti ti nawn in van um law nang la bang he chu a ṭhatnak tampi lakah nang he chu panh tein na um kho peng le mah nih khin an dawhpi tuk le mah nangmah kha panh nawn khin van um hlah law ngakchia hrawng hong thu hna seh la ah mah sia pa pi cu hro kual tak a nin ti ding mi phun pawl khin si le a chim duhmi cu zei paoh hi Pathian nih an hruaimi hna a bik in Pathian rian nan ṭuannak ah Nihin ni tiang bochan awk tlak taktak nan simi hi kan in uang tuk hna, kan in upat tuk fawn hna. Hmailei zongah hinak thawng chin in rak kan zuampiak chin u law, a thazaang rak kan chuahpiak rak kan chuahpiak chin ko u. Nan fale, nan naule cawn awk tlak le zohchun awk tlak in um zungzal hram u law timi kha van chim ka duh le cucun na van chimmi nih cun ka theihmi chung khan kan lawmhpi tuk timi kha van chim ka Ka lawm, ka lawm ai yang. Kun peng ri si lawmpi jan thiam tuk ai. Hmm. Keimah sia tunai khan na van na van kan hlam rua. Che ka te mo ka van som hlan ah ka hin lawmpi nak kha Avanzing collection zong nih khan siazam lawmhpinak ca tiin dollar zakhat kha medical team ca khan varong cu punghman tein medical team ca kha au chih peng mi si tikah khan nangmah lawmhpinak ca ti ce vei a van i vei a van a van thawh hi le kut van biang rih si kan lawm tuk cucun Pu Tler Bil Tikir khua kum 78 a si cangmi nih Chinland cozah dirkamhnak ca a ti na van na bia nih khan van hmual nei tuk bia na van chim tu van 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 thawh ko Pu Tar Bil Tikir khua dawr zakhat kut van kut van beng usih. Cucun Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun kan pa taktak simi ka hin hi a vau rong ah atu i Chinland government dirkamnak ca khan ti dollar 150 kut an beng rih sih. Sini hi teima taktak mi kan pa taktak si vau rong ah hin kan van sawm tawn nan i hi damnak tawng van tlinh pah lo le ni hi a hmurka tak theih than khawh kan van zuam zau te lai. Kan i lawm tuk ka van thawh mi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha caan karlak te van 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 chim ta ka van duh. Midang zong nih khan hi hi cu open pang si ko medical team ca siseh Chinland government ca zong ka siseh kha kha ai open ko kan ki hmaithlak pi kan au lo nain van pek khawh si ko ti zong ka van chim van tenh ta ka van duh kha pa moi. Hello. Siseh kei hi ka van lang pah lang lo pah in ka um le. Ah tuzaan ah kan pa Reverend Doctor Zam Mang Mual Cin a van kan ṭhutpi cu na degree na rak hmuh ka te ah khan a lawmhpi ding si vau ruangah rak sawm sawm ding si kan ti le kan i ceih le an rak in sawm le ca khual na tlawn lio cu rak si rua le an van i tong thiam lo le kha bantuk te thawngpang kan rak theih ka te ah khan kan rak i lawm tuk ve le vau ruangah kan lawmhpi bak lai kan ti le kan rak in contact nain khualtlawn he a rak i ton lio kha si le atu zan ah na van thut khawhmi cungah hin kan i lawm i cucun Pathian nih na rianṭuannak le na dirhmun na sining zoh in hihi minung leikap nih thangṭhat awk a tlak ve a phu ve tiin Pathian nih aan hmannak a hon langhternak a si. Kan in lawmhpi taktak. Tu bantukin kan pa le bochanmi hna hiti te i hechet ti kan miphun dothlennak kong te hna zong i nan lungre a theih peng rih mi nan cawlcangh khawh peng rih mi te hna zong kan van hmuh chinchin tikah hin kan i lawm i a bikin Vaurawng team cu miphun a daw i miphun cai rianṭuan mi paoh a thangṭhat i a conglawmh i a dawmi a tlaihchanmi kan si. Tu bantukin thazaang na kan pek pengmi Vaurawng team zong nih na cungah kan i lawm hringhran ti kha cucu lunglawmhnak na cungah van chim ta ka duh keimah pumpak hrimhrim in. kan kan rak in lawmhpi tuk cio ti kha. I biahalnak ah ka van kal lai i kan dothlennak cu a kum cu kum thum renglo cu hon si cang dothlennak tin hei ti ko usih law kan theihthiam ko i mipi kan linhsat ning le a hlan lio hrawnghrang i kan cawlcangh ning kan mitthlam na mitthlam ah khan van suai law vaurawng hmanh ah khan zan khat ah tingkhat hna kha phaisa kha dothlennak ca khan rak hmuh khawh kha rak si i cu tluk cun miphun mipi kha kan thinlung kha rak cawl i a kum caan sau hon rau deuh deuh i kan miphun dothlennak kong kan van ruah tikah mipi thinlung ah hin a chawva pek lawng si loin thinlung hrimhrim in a zor deuh ko la maw timi hi khoika hmunhma paoh kan zoh tikah cawlcanghnak te kan zoh tikah kan hmuh ning cio deuh khi a si. Le CBC USA hi teh a bik in nanmah hi kan in bochan cemmi hna cu nan si. Hlan lio nan lo ti maw? Nan dorzaw ve maw? Nan thinlung put hruaitu hna? Hlan lio i khatuk i a so bak i somi kan pale vialte hi nan thawng dai dep dup deuh in khi kan in theih hna. Tikah hin nan than ha a chia ve hlah maw ti hna hi kan ruat. Hihi zeitindah nan dirhmun, nan sining si timi kha pakhatnak ah hal ka van in duh. Cucun a pahnihnak ah Chinland Council dirh cu hon si. Kan i lawm tuk i atu i mipi nih Chinland Council thazaang ṭhawnter ti biatak te aumi kan um. Cun a duh lo hrim kha cu a duh lomi kha va um ko hna seh. Aa tel lomi cu an i tel lo caah an, an kong kha chim awk um lo hika hin Chinland Council kong ah. Aa telmi chung ko in kanmah mipi chung zong i ko zong in Chinland Council cung i zumh ngamnak a nei rih lomi bochannak kan ti lai cu zumh ngamnak a nei rih lomi mi tampi lungfim tampi nih zei ngai an chuahchan lai lo ti bantuk le cutluk in cun dirpi ding an si lo ti bantuk te hna an hmurka in a chuak ve tikah mi tampi hi hi kan i laklawhnak kha mipi thinlung chungah tampi a um ve. Le cucaah cun Chinland Council kong zong cu zeimawzat na hon chim cang ko bu ah khan Hihi hi kan i laklawh awk a si maw? Nangmah na hmuh ning tiah atu lio bak kan dothlennak ah hin number one ah zeidah kan dirkamh awk si? Number two, three tiangin tekhan ka van in hal duhmi si seh law. Ah, ka lawm. Uh, keimah ka ruahnak te kha aho ruahnak hmanh ai awh lo ten keimah ka ruahnak te kha ka hei chim ko lai te. Mm. Lai Lai miphun Chin miphun le Chin ram lawnglawng ah hi ral hi kan dohmi si lo e. Kanmah Chinland ah helicopter in dah an lut ti lo ahcun ralhrang pawl hi an ken motor kan Kalaymyo lam zong in an kai kho ti lo, Kankaw lam zong an kai kho ti lo, Mindat lei zong an kai kho ti lo. Khuazei hmanh in Laitlang cungah hin helicopter in dah an lut ti lo ahcun an lut kho ti lo. Cucu kei cu kan tei hna ruang a si te ka ruah ko cu. Lungdongh awk pakhat hmanh a um lo. Minung tampi kan si ve, acu chung ah cu ruahnak aa dang ko lai. Ruahnak aa dang ko lai nain kan dohmi ral cu aa khat ko cu. Hiti hin doh usih tiah pakhat nih kan ti. A si lo hitin hiti thun siseh ti i kan doh ning cang aa kah aa dan lawnglawng kha si tiah ka ruat. Cucaah cun Chinland zong ah kan tei ko hna. Karen zong ah an tei ko hna. Sian an ning hil rua kan ti atu cu SSPP zong nih a doh ve cang i pa u pawl zong nih an doh ve cang Sianram zong ah mu. Cun Sianram chaklei ah TNLA le MNDAA le uh, alhan AA le atu cu KIA hrimhrim nih anmah Kachin ram ah fak tuk an ṭhuat ve hna i tlangcung hmun le hma hin kanmah Chinram ah Chinland ah kan okay ngai ko tiah ka ruat. Zakhain ram ah AA nih a nan thluahmah ko hna. A nan an nan khawh ngai caah Cio hrawng i ral a vong do ve mi Yaw YDF pawl Yaw Defense Force pawl an rak tlung i atu ah Zoram ah hi lenhmui lenhmui hna no in tapi yuan nu in ong puai khan te an rak don hna chu mu Yaw Yaw lei an hong kir than ah Yaw pawl zong nih e chan vong do pi hna zalak kan tei kan vong tei pi cang hna an ti ca an nih cu Zoram an hong kir than ve. Zakhain ram ah kan okay ko. Chin ram kan okay ko. Kachin ram ah kan okay ko. Sian ram zong ah a za ngai ko. Kaya ram ah very good a si. Karen ram ah very good a si. Mun zong atu hi biatak an von i thlak lei si. Tanin tari daing khi hi Thawe miphun le Kawl le Karen caw ngai in um i a khika hno zong khan ṭhawng ngai ko. Nelrawn ah Kawl pawl ti ah kan ruahnak leng an ṭhawng ko. Nizan ah Mandalay PDF pawl nih Nawng Kio ah Nawng Kio timi cu Sianram i Nawng Chu Nawng Chu nih nawn mi kha Nawng Kio sakhan an va ṭhuat i hriamnam motor an lak ko cu mu. Cucaah cun Min Aung Hlaing a cian kung ah zei tu awk a thei ti lo i ralkap thazaang zong ṭha ṭhi a ngeih ti lo tikah an hmuhmi paoh he te an va hnuh chih hna i an duh na loin ral an dohter hna i a kha pawl nih khan zei ka ti hmatin mipi ralkap kha thin le lung he ral do ah aa thawh lomi an si cu annih cu kannih cu Kawl holh van hlan cu khan zu che a pi a wa he bak ralhrang cu kan do cu cucaah cun a luan ciami kum tampi ah cun thongkhat zakua sawm li le kum kuan Karen pawl nih ramtang ah an lut. Asinain anmah lawnglawng an si tikah Kawl sinah cun annih cu an tlawm deuh i a donghnak ah cun an miphun pi in an lo tlau hnik cu. Kachin kha thongkhat zakua sawmruk kum khat in ramtang ah an lut ve i KIO KIA tiah anmah lawng in Karen le Kachin lawng nih i Kawl an van doh hna tikah an minung aa hmiah lo tu. Tlangcung mi vialte kan i fonh hmanh ah Kawl cu kan zat hna lo cu. Cucaah cu atu hin Chin mi lawnglawng nih ral kan doh ti cu ei za cang seh ti ding khi si hnga. Asinain kanmah lawng nih kan do lo i kan donak hmun cio kan rak do i atu hi Min Aung Hlaing cu a ṭhangcho lei cu a si bak lo cu. A zor thluahmah ko cu. Atu ning ah a zor a zor a zor ko lai i kan van sum kan van sum lai i a dih ni caan cu tuan deuh hnu deuh kan phan hrimhrim hnga mi kha fiang. Cucaah cun Laitlang ah a chiti cun an i ṭhen coco e hi zei zei kan ti lai. Hihi cu kanmah nih va komh khawh ding phun kan si lo tikah hi ti hin kei cu khua rawt usila ka duh. Chin miphun le federal democracy hi aa kaih bak ka timi cu federal system timi cu minority right defend a tuahtu protect a tuahtu a si cu. Democracy sawsawh a si ahcun majority nih minority kha a nan in nannak system si cu. Cucaah cun federal democracy si tikah federal timi nih hin miphun hme deuh tete a kan humhak ve. Macu chungah cun kanmah Laimi chung zongah a peng le a tlang teten CDF an dirh ciomi nih hin Laimi thinlung chungah Lai mipi nih zei bia dah an chim timi he CNA, CNF le Chinland Council le Chinland Government zong nih atu ka chimmi hi cu rak ka ngaihpiak hna seh ti ka duh. Mipi duhnak upatnak kan pek lo ahcun ana sin pei kan si ko lai cu. Cucaah cun lautu peng hme ten si ko. Tahchunhnak ah Senthang peng hme ten si ko. CDF an ngei. Annih cu holh phundang cio te ko a hmang min si cu. Kanmah le kan peng ti ten a rak ngei mi an si. A kan ha nih khan ani hin zeidah an langhter tiat cun. Kanmah te i zalong te i kan ram kan ṭhithruai khawh tikah kannih cu Senthang Autonomous Region ti ten dir te kan duh timi dakaw tu CDF a peng le tla nih an i an dirhmi nih hin a langhter cu. Mah kha kan nih nih no it is bad kan va ti awk si lo. Oh hihi pei hihi pei federalism ti kan uar hnawh chanmi cu hihi pei si cu ti tun kan theihpiak hna hau. Anmah an hmun le anmah humhim duhnak thinlung an ngeihmi cu kan nih nih nan sual nan palh va ti awk um ṭung lo. Atu ah hin Mindat peng tiu si. Anmah Mindat CDF pawl nih pei anmah Mindat peng cu an tawl an rel an hum an him ko cu. Kan plan nih pei anmah an an hum him ko cu kanmah nih lah hi ṭuanvo kan va lak khawh hna. Cucaah cun anmah le an hmun an hma cio te kha kanmah nih tawlrel kan duh ko ti timi kha federalism cu si cu. Atu te hin atu i an an thil tuahmi nih hin nan thinlung chungah zei bia dah chim? A cu pak cu a biapi tuk ka ruah. Atu i meithal an tlaih cio mi nih hin kanmah le kan hmun kan zia Mizoram zong ah cun hi Maraland Autonomous Region um ko cu ta Lai Autonomous Region Lawngtlai District um ko cu a khi khi a poi kan ti awk si ṭung lo government central government Chin central government kan han form dik tuah anmah le an peng an tlang te anmah nih ṭhithruainak khan lu population base hrawng in hi Chinland government hrawng ah kusale hrawng representative hrawng te an hon thlah cio te lai i a zeihmanh khi nihin ni kan cawl kan cangh mi nih hin oh Chin mi nih hin federalism hi kan rak uar tuk he ta ti tu hi kan fianter sela ka duh. Cucaah cun hmun khat ah ral an doh doh lo te an hin ah hin CNA lawng zeitik ah dah Min Aung Hlaing ral he anmah lawng nih an doh bal theng. CDF Hakha he silo le CDF Thantlang he silo le CDF Zophei he kanmah kan bu um chung zong ah cun hi an i thaw i vei Mizoram kan nung chung lila vanchiat an tong ambush an rak tuah hna kha anmah lawng khem in cun a thawh min a thawh ko nain Zophei he sawm pa lai na kon si cu Lautu he sawm pa lai na kon si cu cucaah cu ral an doh zong ah hin hmun khat te ah CNA le CDF pawl hi a herhnak ahcun hmun khat te ah an doh peng ko. Mah khakha kan nih nih a one command theng ah eh an um eh um lo eh a zei eh a zei eh ti hrawng kha a lang a tlang in lungre thei tu ruah piak hna hlah usih. Mah nak nak cun na ti khawh ṭung hnga lo mi heh te na holh lengmang nak cun dollar pahra te dothlennak ca in na pek zong ṭhahnem deuh. A lang a tlang hrawng i biatak tuk hrawng i lungre-thei hrawng kan ruah piak mi hna khi anmah taktak nih lungre-thei tu khi an ruah mi si lo cu. CNA zong nih biatak tuk an ruah mi si lo. Atu zong ah a caan vong tling lo kan sining nih a van phan deuh rih lo. Cozah Chinland government zong cu rian von tuannak ding caah a cucu phaisa thazaang zong a hau in le lo le zung te zong van ti a hau i a kha level hrawng te ca kha van hnga reh deuh rih hau caah hiti atu ning nawn ten kan kal rih ah tha ko tiah anmah good ai ni an ti siah cun ka kan nih nih biatak tu kan va buaipi ca hau. CNA CNF zong he tiah bawm ko usih. Chinland government zong cu rian tuan zau duh hna seh kan ti cun a tampi in kan hal lo cu rian te van thawknak ca 2.5 million dollar si hi rak kan bawm thek ko an ti. CBC USA nih tu ah hin 10% Khrihfabu cio nih kan han thawh lai ma cu chungah cun 6% he Chilean government dirkamnak kal seh ti si 6% tu kha IDP le adang dang ah humanitarian ah ka kal seh ti si. Cucaah cun hi kan dothlennak hi kan sung tiah nan ra ruah ahcun kan sungh nak ngai ka hmu lo. Zia Mindat kan fale pawl nih Mindat peng in ralhrang pawl cu cawl lo bak an tuah khawh ko hna cu ta. Kanpalet kan fa kan nau pawl hriamtlai pawl zong nih cawl ngam lo an tuah ko hna cu ta. An hin ah kanmah Hakha myone zong ah Rungtlang le Kusilo bo ah dah ti lo ahcun khoika ngai ngai hmanh an lal ngam dung lo. Cawl lo bang kan tuah ko hna cu ta. Von sum te nak ni caan ka a timing te kan hngah ko lai. Nai ah nian nian ti ni ah CDF Hakha le CDF Thantlang le CDF Zophei ti pawl van bawm za un. Darung an va thlak hna i a cheukhat cu mah hmanh ah can celh ti lo an ṭih tuk cang i an hriamnam he an i ap ko cu kha a fak pi hmanh in kan thua rih hna lo kan von test nak hmanh an celh lo cu i cu caah cun Chinland a luat lai maw luat lo a luat ko lai ana sin sinit bantukin centralization piin Chinland vialte kan uk dih lai ti kan ruah siat cun ka khat cu a ngah fon lo pengkip nih i kusale hon thlah te mi kha kan cozah si te ko lai a khan nih khan a that na ten budget kong zong tawlrel te ko lai atu ah hin hmun lam ha i cu phun zong in kan um ding salo Hakha nih e bulin kan tuah lai Thantlang le Halkha nih bulin kan tuah lai phan ding um lo kanmah le kan ram te mat kan ser kho lai ma ser kho lo ti tai man hlo dua a ho chu da va kal zau chun ha ka van ho lai Kanmah le autonomous region hrawng cio te kan budget kan von i phawtnak kan rian tuan te ko lai. Cucaah cun hi atu pi hrawng su Myanmar nangan ro timi level in kan ral pawl cu an vong chuk thluahmah. Tipil petu Johan nih kei cu ka zor chuk lai ani cu kai cho lai ti bantukin kan nih hi Jesuh bantukin kan kai cho hi hi ralhrang pawl kha tipil petu Johan he tahchun ding ahcun tipil petu Johan kha pam tuk hi an nih cu an zor an zor an zor lai an tlau dih te ko lai. Kan nih cu kan kai kan kai lai a donghnak ahcun Nepiro khi Union cozah kan hoi thlah mi nih an tawlrel te lai i kanmah le kan state cio le kan kan division cio hrawng kha uh, kanmah cio hrawng le tawlrelnak caan kha phan te lai. Hi cucaah cun CDF CNA timi lakkar hrawng ah khan anmah nih an theih bik. CDF zong an hrut lo, CNA zong an hrut lo. Ral doh herh an doh ti ko. An herhmi te tu ka chan kho hna usih. Chinland government an von kan serpiak. Chinland government zong cu aho nih ser lo. Chinland Council sernak ding chan CDF an i tel cu. CNA CNF an i tel cu. Hluttaw kusale pawl an tel cu. Cucaah cu anmah nih an ser ciami Chinland Council kha ar ek an paih siah cun an palh bak. Anmah sermi pei si cu. Mipi nih upat awk lo tlak lo hrawng i a mui an mui an chiatter hna siah cun a rak kan dirpiaktu CDF, CNA, CNF le Hluttaw kusale pawl an palh bak lai. Anmah nih an sermi pei si cu. Atu Chinland Council nih cun Chinland government van set ṭhan. A hrampi taktak cu CDF le CNA, CNF le Hluttaw kusale an si ko cu ta. Kan nih nih aw cozah an kan serpiak tiah kan hoi i lawm tuk i acu bu i anmah nih ai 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 cu kha tiah an ti lila si ahcun khi a kha bantuk bia chimmi kha khi Lai miphun ca hmanh rian ṭuan awk an i tlak lo ti tluk in kei cu ka ruat hna. Chinland government hi nangmah le keimah kan ser lo cu. CDF hruaitu pawl le CNA CNF upa le Hluttaw kusale pawl hmunkhat te thu zau an kan ser piak ro si cu kan i lawm ko ta. Acu vialte nih cun mipi ai in kan awh fawn cu. CDF an i tel caah CNA CNF an tel caah Hluttaw kusale an i tel caah mipi ai in kan awh bak cu. Cucaah cu mipi aiawh in an kan serpiak ko tiah kan ruah lei sang ah Chinland Council le Chinland Government an ti kho ṭung lai lo timi muisam an kan ter hna si ahcun bialo kan si lai ka khat cu. Cucaah cun an kan serpiakmi kha CDF zong nih anmah nih an kan an tel ve caah upatnak pe hna seh. An hon sermi hna i an aw an an tang te kha um kho zuam hna seh. Vei thinlung warlord warlord pawl lungput hriamnam a sau deuh tlaih ahcun ana phaisa maka kha i hruhpinak a awl te cu kanmah theng tinak si lo vawlei cung hmun kip ah Afghanistan zong ah si ko Syria zong ah si ko Libya zong ah si ko a sau nawn te hi ti buai cu umnak deuh paoh cun hriamnam tla tlai phu a tamnak hmun ah cun hi phun hi a um tawn ko asinain a donghnak ah cun a ṭhawng bik Hi zawn ah hin vei bia van lak tak ka duh. EO kan tel lio ah khan Pu Za Ram Thang ah kha Zoom in bia kan ruai. Pu Za Ram Thang ah nih nan ne rin ahcun hmun khat te ah si lo rian kan van ṭuan timi hi a theory in cun aa dawh asinain a taktak ah a si kho lo dakaw. Cucaah cun a pah ngammi nih pah u, pah u law an rak in bauh ko hna lai nain anmah ngaingai nih chuahpi biapi biahla ngai chuahpi khawhmi an ngeih lo si ahcun a donghnak cu annih kha an lo lai. A lailum ah khan a cak deuhmi ah khan an i fun ko lai. Kanmah zong hi MNF kan rak thawk ah hin cu bak cu si. Kan holh a rak ei dang an ti cu. Ani hin bantuk i Mizo holh an ni hrawm khawh dih bantuk ka rak si rua lo cu. Kan holh a rak dang dih ti amah Pu Zoram Thanga nih kan chimnak ah a nihin nan tonmi bak hi kan rak si ve ko te. Asinain Pu Dal Denga nih kan pah chih lai ti a kan pahpi chih an hin ahcun hi Lai holh le a zei ti pawl mat van khat lei khel ah thluachuah asinain khat lei khel ah thluachuah lo bantuk in a simi cu Hika lei kan u kan nau pawl cu tahchunnak kha sangau sangau lei kan u kan nau pawl nih sangau khua chung cu lai holh in kan chawn na sangau khuan kan chuah le cangka hin ko Mizo holh zei tin dek si Mizo holh kan holh ko cun ti Lawngtlai hrawng hna khi cu an holh an thlau hruhral cang khi Mizo holh a cah tuk cang tikah Kannih cu Mizo bantuk si ngai hi cu ka duh lo. Holh pakhat kan hrawm khawh i ruangah khan a dang holh tete ka tlau hlah seh. Mu cu a dang ngai cu ziah Dawn khua nu nih Lai holh an holh le pa nih Mizo holh an holh le ani hin ni tiang kum tampi cu ti cu a kal kho ko bu ah ziah holh pakhat i hrawm khawhmi kan ngei lai i kanmah le kan holh tawnmi zong kha kan chungkhar khar ah hman khawh lengmang nak kha zei holh hmanh tlau hlah seh ti cu kei cu ka duh ngaingai. Cucaah cun federal democracy kan von ser hnanak ah hin Kawlram chung i muisam ah hin kanmah Lai Chinland le Chin miphun ca dar maw federal democracy a ṭha bik lai ti bak ke cu ka uar tuk ko cu. Ma kha kha si hi phan tuk ding hrawng kha Chinland government zong kan uar ko Chinland Chinland Council zong a vai khat ko khat lei cu policy maker an si cun Pu Pathang CM nih a von hruaimi Wanci Thana pawl cu executive branch an si ve ko cu mu. Executive branch ah khan hi CM kha zeitluk in dah executive power kha zeitluk in dah an pek ti cu ka thei lo sina an, an pek ve hau riantuannak ah hin a zei paoh te Chinland Council rak ceih hmasa tu ti lengmang kha a si awk si lo a zei tiang tal khi dah amah a nawl ngeihnak in hi ministry pawl kha a pahpi khawh hna timi zong riantuanpi khawh hna timi te hna zong kha a um ngai hau i atu tu cu ka zoh hna tikah an fit tuk ko i riantuannak a herhmi tumhui hreitlung namtong cemkong paiper zei a ti hrawng kan von hun khawh hna siat cun an tuan thluahmah ko lai zeitluk tiang dah he biapi ti ahcun tahchunhnak ah ramdang in million dollar million pakhat le cheu hmanh aa chan khomi kan si lo cu cozah nih i a kan bawmhmi khi a tin phuai sawsawh nih chan khawh si lo cu cozah pakhat nih dakaw a chan ve hau cu cucaah cun covid lio ah zeiruang ah dah India ah covid si tor lak um ko nain kio ral kan pehter khawh lo Chiang Mai Wun chi thana pai kan ngeih lo cu atu cu Dr. Sharon ne Chiang Mai Wun chi tha cang van avan hruai cang lai e kan nih Laitlang ca i herhmi si le cam te hna cu India nih i dawr pakhat i an zuarmi hmanh khi kan nih kan ca zat ko lai ta India ca ngan tuk ve cucaah cun cozah ngeih timi a biapi tuk hringhran ani hin ah US cozah nih 121 million dollars a kan thlak piak atu zong cu zeitin kan tawl kan rel lai ti mat fiang setin a hung ni kan thei lo cozah kan ngeih lo cu ta cozah kan ngeih cu amah te khan do kal cang te ko lai cu ti dong ti hram i ti dong te kan hon bun hnu cun a rong luan ko lai cu amah le alam te khan um i cha cun Chinland government he tuan te ah tuan deuh te rian kan tuan ter khawh hau kan dai than deuh i a kum deuh hrawng i rian tuan lem lo ve um ahcun anmah ong san lai lo mui kan kenter hna lai kan miphun ca zong ah a theipar kan hmu lai lo cun kan miphun le kan ram hi midang hlan deuh te ah cozah zong zoh dawh zong ngei usih kan ti set cun nangmah le keimah nih Chinland government ca hin kan ngeih lo chi te ka van bu van bur char bak si zia acu chan chan kan hngah mi kumpi kum 70 kum 80 kan hngah mi ni hin ah a thei a vong par cuahmah cang lai a vong mom cang cu caah cun hi lio caan he nangmah le keimah nih kan miphun caah kan ram caah tuanbia ṭial caan bak dok a si cu cucaah cun e nih amah zeizat na ngeihmi na hlut kha a tlawm tuk lo hlut lo tu kha a poimi si na pek paohpaoh ahcun zeizat na pek zong ah a ṭhahnem dollar pahra na pek zong a ṭhahnem Dollar 50 na pek ahcun ṭhahnem chinchin. Dollar 100 cu tam tuk rian ṭuan cang. Dollar atu ah Amarillo in Loklung Amarillo Khrihfabu kong i an sin ka kal lio i ka riah ka camnak inn ngeitu san hna i Pu Tluang Hnin nih dollar 7000 leng a pek timi cu mi nakin a tam deuh a ngaih ca si ṭung lo. Kan miphun nih kanmah chung zong ah kan herh ve ti aa fian ca dawh si cu. A ka ka atu hi kan na fian lo sia cun hi vawlei cung kan kan nun chung miphun ca cite kan si bal lai lo. Kan ram ca cite bantuk kan al bal lai lo. Cite bantuk al hnganak ding ca a man fakpi kha kan ram zong nih kan hal lo. Jesuh nih i cite a tahchun i thiam tuk ka ti. Cite kan tahchun mi cucaah cun hi teiman thlu ko si hi Chinland government zong hi a sertu lila nih disrespect an pek hei ti bantuk cu a si hraw lai lo dah. I khi bia vai vuan sawhsawh dah a si lai. Rianṭuan zong i zia a thei lo a hngal lo an pakhat hmanh an si ṭung lo. Hmun khat ti hi kong hi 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 kanmah ṭuan ding ma si an nih ṭuan ding an fel lo cu hmun khat te ah kha bia van ruah tuah si ti kha hi hi nanmah ṭuan ding tu maw si kanmah ṭuan ding he ti i ceih awk a ṭhami lawng te kan si cang. Mising pakhat hmanh na tel ti lo cu kan unau rual dakaw kan unau rual kan trafar rual dakaw hmun khat te ah kan miphun kan ram ca dir caan si cu ca cun ani hen ah hen CNDF CNO CNDF zong hi an an hmun an hma humhak an duh ve respect pe ko hna usih ah khan sa ko ti ko hna usih asinain Chinland government kan van ser tikah cun hmun khat te kan to ti than te ko lai Mindat ah Chin pyine zung saihnak headquarter pi kan sak lai ti zong ah ho nih dah poi ti cang lai Halkha ti zong ho dah poi cang lai ri ah ri kam ah kan ti lai ti zong ho nih dah poi ti thang lai Pathian nih a rak ser kan a cu rak ser chim zong lo minung nih kan ser hnga mi ka sa ko i Laitlang chung i kan cozah zungpi a hun popo khan cun kan kan nih nih cun amin ko seh amin ko seh kan duhmi cu kanmah te i tawlrel pe si ko cu cucaah cun vei cu atu i pamuai nih na chimmi kha ka theih mormor ve nain vei a cu tluk tiang lawmmam cu an hrut hnga ma a sertu cu anmah pen si cu anmah an ser ciami cu ma umnang cu ci cun hi ume cu an toh lai umnang umang umnang cu an neh lai a sertu anmah pei si cu a ka bantuk khan CDF nih khua ruat hna seh CNSM nih khua ruat hna seh MP nih khua ruat hna seh le cu mipi nih zeitik hmanh ah a ka bantuk minung cu hruaitu ah cu kan duh bal ti ṭung hna lai lo. Mah ka khan si anmah cu cu an theih ko lai ka khan si ka ti nak si lo nan khatin a si sual a si ahcun an palh bak lai. Anmah nih an sak ciami in a ṭha lo e ti an ti ah mipi zaangthutnak le vei bia cu anmah le kap in a rat ding bak si lo. A ka khat zong an chim ding bak si lo. Hi tluk mipi kan i lawmh lio ah A dik tuk. Aa lawm bik mi cu keimah ka si rua ka thi le cu. Ah, keimah keimah ka si lai ka ti cu. Eh, tha tha tha. Kan phun ma kan kan mit kan au khawh lio te hrawng hi kan van hmuh tak mi cu nun man ngei te kan si nun man ngei te kan si. Siseh, ah ka lawm tuk. Thaizan program kha thaizan kha Dr. Ro Ding a rak ṭhu te lai. Uh, tuzan ah a rak kan zohtu mizapi thaizan zong ah hika hmunhma ah kan i tong ṭhan hna lai ti kha ka van thanh ta i Dr. Ro Ding a hmurka kan ngaih lonak a sau i update a phunphun thaizan cu Dr. Ro Ding a a ṭhut zan cu update zan ti ko usih. Kawlram kong zong siseh Israel a zei bantuk kong zong zong siseh ani ṭhut poah ahcun update tuah kan duhmi paoh kha Vaurawng nih update tuah dingah tuahtu ah kan hmanmi si i thaizan hi cu rak ṭhu hrimhrim cio ti kha thawng ka van in thanh hna. Se Dr. Bawi. Okay, si kan i lawm. Na bia hmual nei na tu hi na bia chimmi ruangah tuan ni tangka fundraising tlang zong kan au theng lo nain tu hi uh, Solomon Chan nih dollar 200 uh, siazam bia dirkamnak caah ti bik cun kha na bia dirkamh cu Chinland cozah Chinland government kha si ko mu kha hmual nei te biachim hi a biapi bak ko hi atu ah hin a herh timi cu kan theih cio ko nain lungthawhter lungthawhter khawh hi tu ah hin cun ve fawi lomi si le herh ti kan theih viar ko na kan kan lungthawh lo cun kan tho bak lo le thawhter khawh tiang biachim hi tu ahcun kan herh bak ko. Cucun Kap Mang Chun Tei zong nih dollar 100 a van thawh. Kut beng hna usih khah. Mm. Fundraising hmanh kan au lo mi kan au lo nan tu hi mi lung tho lakin bia na chim khawh mi cu doctor degree kan in pek ve la vau rong zong nih kan in chap ve. Uh, Dr. Bawi zeizat hrawng na chuak lai tu zan kha ṭhahnem ngai lo maw? Okay. Anmah an ṭhut zan nak in a tam deuh cem zan si men lai. Anmah anmah ciammam te i Chinland Council kan pa le pawl an ṭhutnak pan tu hi mi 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 hlip thlap ter khawh deuh tu hi nangmah hi vuanci pakhat cu pek ve hau. Nai ngai che ramdang lei vuanci ah hman ding sia ti. Vei biak ku le Anau anau le pawl sin hrawng ah ta ka va i benh ko hnga te. Van ṭhan ah i thim khawh si van ci ṭhan nak hei tlai zei van ci ṭha kan nai ham hnga. Keimah maw? Aw aw. Kei cu pi the yu ci ṭhan ah ka duh. Nai rem tuk reng la maw. Si si si. Pi The Yi kha aho nih hme tlaih kha Robin si maw? Asilo le Nesaji Nesaji siat cun Chin le Kawl ramri khi a tam tuk an hon kan en mi khi vai pungtawng pungngial lonh bak ah khin ka vun thial ve hnga ka ti mi si. Si si. Kha Pu Van nang na holh rih lo. Nangmah nangmah caan. Hello siseh. Ah ka van i tim dung dang ah Pu Mawi nih dak tiah van ka khanh le. Ah nan nih pawl khul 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 nuar mi cu kal tak lengmang thawh kan lengmang nan sing peng ko lai cu. Siseh tuzaan ah ah Dr. Zam Mang Mual Cin nih na van kan telpi le kan hnulei ah na video tete kha ṭhep loin kan zoh. Mah lio te ah khan cun rak ṭhu kho le cu biachim kan thiam ngai hnga. Atu cu a caan a van luan pah cang i kan i lawmh ning cu ai khat. Nain uh, lawmhnak chim thiam ngai hi uh, lawmh hlei khi si lo le kan i lawmh ning cu ai khat ko chim kan thiam lo zongah kan i lawm taktak kan rak i lawm taktak ti kha uh, kan thinlung cu si ko. Le tuzan ah mah vial kha uh, takṭha na kan hmuhpiaknak kong ah khan mah vial khan va si selaw tuzan ah bia na kan ruahmi chungah Chinland Council a um bal lomi Virgin Chinland Council na van timi te kha ka duh kho tuk. Le makhate kha ka van chap. Uh, zu din lo le va din lo council kan nei. Uh, a sam pakhut bak mu. Sam pakhut council bak kan nei i mahi i uh, a hlan kan i heh ti kan kan soi kan sel mi hi cu soisel hi kan i chuahpi mi ma si ti awk tlak te khi kan si tiin ka ruah i Virgin Council na van timi te kha ka duh tuknak kha ka van uh, comment ta. Cun atu i ka van hrawm tuk fawn mi kanmah nih kan dirhmi tha kan pek lo i a ṭhettu a ṭhanchotertu si loin a ṭhettu zong si lo i a dirtertu ṭhandawn kan si a si ahcun cu hruaitu cu mipi bak nih hmalei kan chitak bak bak ding hna kha mipi kan rian bak a si ti kha kei ka hmuh ning bak si ve. Zeicahtiah kan neih bal lomi hi tluk i kan herhmi hi tluk i kan tumtahmi atu kan van neih i Pathian pekmi ti khawh zong a si i cucu bak hnulei kan chit a si ahcun Zero bak zero miphun bak a si dingmi khi kan si cang. Cucaah cun uh, kan mipi zong kan lungṭhawng ko seh. Teinak kong ah atu ah Kawlram pumpi in kan zoh tikah 80% kan tei tiin kei cu ka hmuh bak. 80% kan tei. Chinmi lungrual le rual lo kong ah 80% kan lung ai rual. Ralhrang teinak dingah 80% kan lung ai rualmi hi a za diam. Kan tei te tikah cun kan i rual te ko la. Federal democracy kan si tikah cun kanmah le kan hmunhma cio te ah hruaitu kan si te lai i kanmah le kan hmunhma cio kha a dirkamhtu kan si te lai i kan lung ai rual dih te ko la. Atu cu kan khel lio pei si cu. Federal democracy kan si fam rih lo cu teh. Zeitin cun kan i rual khawh hnga? Cucaah cun ral teinak dingah 80% kan lung ai rual ko ti kha kei cu ka hmuh ning a si i zeitik hmanh ah ka tha chia lo. Funrai kan tuahnak ah zeitik hmanh zong ah ka tha chia lo. Cucu kan mipi kan lungput zong siseh ti kha ka duh taktak mi si. Tuzaan ah Chinland Council kong na van kan ruah le nai lawmh bantuk te hin kan rak i lawm ve ko nain nangmah bantuk a chim kan thiam lo. Zan chiar te zarh hnih chung kan i au sek len le kan fan rai hi a hrulhmi ko khi lo. Tuzan ah zan khat na van chim le hi vial hi a hung chuak. A mak taktak khi si. Cun minung kan i dan ning cu hite hi si. Na chimmi kha rak chim len hmanh ning law hi bantuk hin na chimmi tluk in hmual a nei la lo. Ma cu minung kan i dannak te cu si i kan i lawm taktak si. Kei cu Pi Ṭhe Yi Wun Ci e ti kha nak cun vuanci kha pek awk ṭha le cu fundraising vuanci in pe u selaw cu ahcun kan hlawh a tling bik hnga ti kha kei cu ka zumh ning te si i uh, nihin ni ah Chinland Council cu kan ser cang i a um cang i hihi a ṭhawnnak dingah lungthu bunh in bel ai khing cang na van timi te kha kha bak kha kan si. Lungthu ai bunh cang, bel ai khing cang. Cucu mipi nih thingtan kan si awk si, ti zong kan si awk si i khakha mipi nih kan van tlawhter i a tlokmi vialte kha a phul vialte kha kan mipi kan nih zapi caah a liam luang ding kha si tiin ka hmuh. Cucu mei cak deuh i kan van ti sehla a phul a tam lai i mipi caah a liam luangmi tam lai. Kan tincomi a tam lai. Mei a der ahcun khakha a phulmi a tlawm lai caah zapi nih kan tinco dingmi kha a tlawm ve ding kha khatakhan ka hei tahchunh i cucaah cun cu mei kan sinak ding ahcun atu caan karlak te lawng hi si. Hlei bantuk zong an si. Ramdang lei bawmhnak a dongtu ding an si. Cucu hlei bak an si caah anmah hi atu lio te cu ṭhawn bak a hau. Cucu kei ka hmuh ning si i cu hlan zong ah na ṭhut hlan ah khan tampi kan chim cang i cucaah cun tuzan ah na hong ṭhu i hi kong fiang taktak te na van kan ruah tikah mi tampi an lung a tling lai, an lung ai lawm lai, tuzan ah kan zohmi zong kha ti kha ka hmuh ning si i kan i lawm tuk tiin ka bia donghter ko rih ning, ka bia sau ai tim le. Kha siseh tu hi kan caan kal cuam pah cuahmah cang le Pu Van nih van chimmi kha fundraising lei ah hin Doctor tuzan ah doctor zong kan lawm pah le Doctor Degree kha kha Baurong nih fundraising doctor kan in pek ve hau. Tu zong hi hi Mak mak cu ka uar tuk lai eh cu. Government ahcun fundraising minister kan in ti la. Baurong nih fundraising lei ah doctor Nangmah na chuah poah hin vei vei na hong thut poah hin fan hi a chuak deuh ko a chuak peng ko. Ba banda yi won chi U Sing Aung zong nih ah tu he sasa mang mual cin nih ka rian a ka cuh hnik ti zong a ruat sual lai. A ṭha tuk. Ka hin nia Stanley Nawlbik Bualtak khua nih khan dollar 100 a van thawh. Kha kut beng hla rih usih. Pe ve la o Dr. Boy. Van pe ve pe pe ve. Cinkhua Ṭalung nih dollar 100 Chinland dirkamnak caah tiah rak thomi kan i lawm tuk atu nan van sim chah bang cun he tiah kan rak au len le dollar 100 nih voikhat zan la bang cu phaisa hmu lo hnan kan lawi kha mu mah kha sila tu zan ah ka pa na vun kan telpi le ah kan i lawm tuk a thar in lam a thok ṭhan ti na hau la ti nai kan ruat cang hi kan i lawm tuk kan i lawm tuk mah te kha si ko. Si si. Vai ah kan Vai vai cu vai kan kan rawn kan rawn kan rawn kho lo a timi an um len cu. Oh. Zel zel nambat kha ka pek ko hna i. A si ko hi nambat hi hi kan rawn a lut kan rawn kho lo an ka ti len cu. Thong hlei sarih kan hmuh. Thong hlei sarih kan hmuh thong hra kha an kut phan cang kan kuat cang. I thong hra an kut phan thong sarih hi an kut phan deuh rih lo. Tuzan kha thong khat cu chuak lai dah tiah ka ruah le chuak a chuak maw? Chuak i chuak ko. Eh kan van chap lai le ma kha thong hlei riat hrawng si lai tinak si cu. E ṭha tein receipt an kan pek tlamtlin dih tikah khan mipi sin zong ah thawngthanhnak kan van tuah te lai. Thonghra tu cu an sin a phan cang i a hman zong an hman cang. An hman cang i receipt zong an kan kuat cang nain kan chuahpi rih lonak cu thong sarih kha an sin van phan deuh rih lo i a neh hnu deuh i a chuak chom khan kan kuat hna an herh tuk caah khan kan au kan au i a chuak chom khan kan kuat hna cucu a hnu deuh chuakmi kha tu an sin phan rih lomi kha si tuzan ah a van chuak rih kan chap ṭhan lai thaizan ah thongkhat chuak ṭhan rih seh kan chap ṭhan lai chap lengmang ding si ko anmah ca chuakmi paoh kha cu hei kuat lengmang ko hna lai. Si. Sarih cu kan hmuh ko. Herh mi lak ah herh cemmi a chambau cemmi an si i cucaah cun biatak tein khuaruat deuhmi nih cun kan tanpi bak ko hna hi kan dirkamh bak ko hna hi le si sia cu kan tan kal pah thluahmah cang le biaku zeitin hla hi ne ve ah cuan cu nai tim kho ti tim kho ti hlah me Nai tip ko ti lo zong si pai lo. Tlai pa cang le Dr. Boy. Khat ka sak cang ko le. Okay. Oi dang tu ah ka pa hi tuzan cu ka a hram thok lei bantuk ah vung ta le hmai lei zong ah na dam po ah kan van in som than lengmang la le kan ve nai man po cun caan pek kho rak kan zuam peng ve te lo timi te tu kha ka van in som ve le hmai lei tu ah hla cu kan sak than te la kai lawm. Dr. Boy sa ko se o. Se se sia zam donghnak biatuai donghnak bia kan kan te chim awk na cun man chim lo cun kan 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 donghnak biakku nangmah donghnak thlacamnak khar tu dingah ka van sawm te la. Dawtmi Kachin miphun hawi Chin Chinland i um min an si ah hmun ka dang ramdang rili ra le khuasa mi kan si ah Vawlei cungah hin khikhi kan vawlei a si, kan ram a si ti awk kan ngeihmi te cu Chinland te hi si. Vawlei cungah hin ram a ngei lomi miphun tampi an um. Tahchunhnak ah nihin ah a linsa taktakmi Rohingya pawl vawlei an ngei lo. Mi mithmai khap lo in an phanhnak hmun paoh ah mi mithmai khap loin khuasa mi an si. Zo ah hin zaangfak lei an si. A khin ha miphun bantuk si cu aho nih cun dah kan duh lai. Kawlram chungah Palawng miphun Sianram ah khan Sian lakah an i tenh i ram an duh tuk ve caah heh tiah ral an do i an khua tete pawl kha kanmah kan ram tiin an uk ve cang te ko lai. An thi tampi an thlet, an nunnak tampi an pek hnuah vawlei in ngei ve cang te lai. Tahchun awk van pekmi kha tampi um. Kannih cu kan pu chan kan pa chan in Lairam timi cu um cu. Mirang zong nih Chin Hills Act ti bakin rak kan hruai i Mirang chan lio zongah Chin timi cu rak tang ṭhiamṭhiam. Ani hin ni tiang a tang. Kanmah tein khuakhan lairelnak nawl kan ngeih lo lawng a si. Atu cu kan vawlei parte ah kanmah te nih khuakhan lairelnak kan ngeih hnganak ding ca hi zubui mei can te lawng a duh cang. Khuapi chung i a ummi ralhrang barawh zat cio duahmah dah ti lo cu camp vialte kan fale hriamtlai pawl nih CNA le CDF vialte i bawm in hmunkhat te ah an do an do an do hna tu he an mui hmuh ding hmanh um ti lo ti tluk a si ko. A rauh hlan an dih ko cang lai. Cucaah cun a dongh tiang in kan ṭan hau. A dongh lei sang i pakhat le pakhat kan i rinh a si ahcun nangmah nangmah kha van i zoh ta law van i check ta law aw kei hi mi zei ruaram lo ka rak si hi ta Lai pasal ṭha tiah ti awk minung cu ka rak si lo ta ti kha nangmah nangmah te thei ko. A caan ah na kaw rian cu ṭuan hau cu. Ṭuan caan a si, teiman thluk caan a si. Kan ngaih caah si hlah seh. Kan miphun nih a kan herh caah siseh. Kan ram nih a kan herh ca tu ah siseh. Atu hi teiman kan von thuk i victory awngpuai khan teinak thantar tarnak caan nai te cang. Cucaah cun Australia, New Zealand, Canada, America, Europe, South Korea, Japan, Malaysia, Nan umnak hmun kip in zaangfahnak tein Chinland government rak dirkamh ko u. Dothlennak ca hriamtlai pawl rak dirkamh ko hna. Tuan biadawh a ṭialmi chung i naa tel ahcun zungzal in dakaw na tuanbia kha hmui cu. Tuan biadawh ṭial caan i mi rianṭuanmi lawng zohzau i biasi a phaimi kan si ahcun a khanu a ka pha kha cu Lai nusal ṭha tiah ti awk tlak kan si lai lo cu. Lai pasal ṭha ti awk tlak kan si lai lo cu. Zia kan pu le hmanh nih feichik tein pei an khua le an ram te cu an rak humhak cu. An hin ni ah na kut cungah Bawipa nih zeidah chia? Moses kha Israel miphun Egypt ram chungin Bawipa nih chuah pin ha a ti lio ah khan ei mi hi holh ani hin ka ti khawh ṭung lai lo ti len kha na kut cungah zeidah um tiah hal le thiang ṭhunh te si ko. Mah kha pei na kut cung a ummi na thiangṭhunh te kha pei kan fialmi rianṭuannak ahcun keimah lila nih kan hman piak khawh cu. Vawlei von hlonh a ti rachok ah mui ho ah aa cang. Kan kut cungah na kut cungah zeidah um cio? Na kut cungah fimnak ummi Chin pasal ṭha hna, Chin nusal ṭha hna nan fimnak hman caan si. Ni thiarte dola a hum ko mi kan kut ah zeidah um dola kha kan miphun ca van hlonh te Pathian nih a kan ti caan lo si cu. Cucaah cun Pathian nih zeidah kei he a ka pek? Zeihmanh a ka pek lo ti cu chim duh hlah. Thlacam tal cu phaisa loin thilri chawva loin cam kho si. Zeihmanh kan a hlonh awk zeihmanh ngei lo mi nih Bawipa sinah cun kan thinlung dihlak in kan hmur kan kaa tal in thlacam usih. Zeihmanh a tuah kho hnga lo ding Laimi pakhat hmanh zeihmanh san a tuah kho hnga lomi dirhmun ah Pathian nih a kan chia lo. Tuah khawh hngami a kan pek dih ko kan kut chungah hin kan miphun caah san a tlai ding te Pathian a ka pek ve ko timi hi rak i fiang cio law ti kha bia ka von cah ta hna. Pathian nih a rauh hlan ah zalennak zalonnak luatnak chungah van kan luhpi seh law kan dihlak in kan nu le kan pa in kan pi le kan pu in kan khua te kan lai hritannak te kha kan hong panh lai i Bawipa sinah hmun khat tiah lunglawmhnak kan hong chim te lai. Atu ni caan cu nihin ah biatak te kan ṭan le tuan ah cang lai. Kan ṭan lo le Zeikhiti hmanh in thluachuah pek awk a ṭha lomi minung cu zeikhiti in dah Pathian cu kan hman hnga mang ti. Cucaah cun ṭhut sawhsawh caan si ti lo, ih sawhsawh caan si ti lo. Bawipa nih a kan pekmi te kha kan miphun caah hman caan a si cang. Cucaah cu teiman thlu ko usih ti te kha ka von in nawl hna. Nan dihlak te Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh. Kan Lai, kan Chinland le kan Chin miphun Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh. Biak ko nangmah donghnak lamnak biachim donghnak le thlacamnak caan kan pek. Hello, Dr. Boy. Uh, tuzing, tuzan caan ah ka zawn hin ka pa, Reverend Dr. Zamang Muan Cin, na van kan telpi le kan lawm tuk i an chim bantuk khan vau rong ah na van kan ṭhutpi lo nak zong a sau kanmah zong nih kan in ngai cun mipi zong nih an in ngai mipi nih zeitluk in thlan von in ngaih timi cu uh, comment hna khan an van in thangṭhat tuk na biachim a ngaimi pawl kha comment zong ah an i nuam tuk le an van in bochan tuk zia zong kha a tampi nih khan an vun ṭial le mah zong kha kan van hmuh khawh le kan i lawm calong sari lo nangmah na van ṭhutnak thawng in Chinland Council ca kan cozah ca tiah ngaihchiat chawva zong phaisa zong tampi a rak chuak le kan i ruah lo lengpi khi si tuzan le bang hna hi cu update tuah ding hrim zong kan i tim lo a ruang cu fundraise zong kan kawl lo le biachim ngei i mah top kha kan i timh mi si sinatein nangmah nih bia na van chim ruangah khan tampi hna update hna kha kan vun nei le kan i lawmh kha a zual timi te kha van chim ṭhan kan duh le hmailei zongah Pathian nih lam in hruai sehlaw damnak hi lam in hruai sehlaw vaurong zongah telpi ṭhan khawh lengmang rak kan zuam te law timi te kha van in sawm ṭhan kan duh. Cuti si ahcun mipi nan cung zong kan i lawm ngaihchiah chawva kut van samhtu nan zapi te cung a hleice in kan i lawm khun timi te kha lawmhnak bia ka van chim khawh tawk siseh le cuti si ahcun a donghnak ah thla ka cam na le mah cun kan caan kan donghter ko lai. Hallelujah. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlak mi Bawipa Pathian na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzing tuzan Hramthok in kan rak in hal bantuk in Bawipa Vaurong ṭim hna le ka zawn hin ka pa Reverend Dr. Zam Mang Mual Chin bia kan i ruahnak caan ṭha nangmah nih na kan telpi lawng si loin tuzing tuzan caan ah bia kan chimmi kan i ruahmi chung in kan chim sualmi kan rel sualmi um cun Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law kan chimmi chung in a ṭhami um ahcun nangmah nih kan ram dothlennak teinak kan hmuhnak ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko ti na zaangfah hal thla kan cam. Culong sarih loin tuzing caan ah Bawipa ngeihchiah chawva in kut a samhtu pumpak pakhat cio chungkhar cio cung na thluachuah reihnak um ko seh. Hmailei caan zongah kut a samh peng kho mi an si khawh nakhnga nangmah nih lamhruai ko hna tiah thluachuahnak kan ham piak ṭhan hna. Tuzing tuzan kan caan hmannak kan donghter cang lai. Kan caan hmannak a donghnak pin le kan nunnak pumpak pakhat cio nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Na sinah lawmhnak biachimpu he a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Biak ku chun thau. Hello, ka pa mang thau. Mi.